Ia, Samoa e ma le maualuga ai o lau silafaga mai i lenei aso e ala i lau maimoaga ma le faafofogaaga, ia alo maia. O le faaauauina lea po o le soosooina pea o le tautua faaauau a le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia Samoa. O le tulaga e pei ona i ai folauga ma taaiga o tiute fai totonu o aiga, totonu o galuega, tainane foi le anoanoai lava o mau faalapotopotoga ma latou polokalame o lo o aafia ai le soifua ma le ola o tatou tagata. E i ai le manatu o lo o aumaia pea e le Atua ma musumusuina pea outou finagalo i ala tonu e mafai ai ona o tatou faaaogaina pea le soifua ma le malosi o le tino ma le mafaufau e faaaogaina ai agavaa eseese ua foaina atu e le Atua mo lo outou paia Samoa, e tainane o i tatou uma. O le vaai la i ai i lenei foi aso, ia lea ua tatou tulalata atu i siui o lenei vaiaso ma ana folauga. O le vaiaso e faapea se faamatalaga o faitauga o aso o lenei masina, ia e ese mai ai masina e masani ai, aua e faapea lava le soifuaga ma le faitauina o aso i mea e tutupu ai i tulaga o le foafoaga ma le mataisau paia o le Atua na fai ai mea uma. Aua o lea ua faatulaga mai aso o lenei masina, ia e pei e foliga mai e 5 vaiaso. A o masina e pei ona masani ai, e 4 vaiaso ona maea foi lea. Ia o le tatou tilotilo atu la i ai, e ui lava la ina 5 vaiaso o Oketopa o lenei tausaga 2023, a ua i ai lava le faitauga ua tatou tulalata foi i le faaumaina o aso galulue o lenei masina. Ia, malo le folau, malo le pale. Atonu o lea ua o tatou tulalata foi i faaiuga o lenei masina, ia a o lo tatou tulalata foi i le faaiuga o galuega o lenei tausaga. Ae o le faaauauina foi la o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia se taimi ona mautu atu lea o se faafeiloai aloaia a lenei auaunaga, ia ae fai se tatou lotu. E le mafai lava ona sopoloa galuega fai a lenei auaunaga mai lona faavae ua uma ona faataoto e mulimulitaia pea ia ala. Ia ma o manatu na o i tatou Samoa, o i tatou ua aoaoina i le talalelei, o tatou o tatou mautu mai le lelei ona tapu'e o lou soifua ma so matou ola, ia aoaoga e le gata o le talalelei, ia a o le aoaoina foi o i tatou e o tatou matua. Ia o le galuega fai la lena, o le matua tauave lena, ma e solisoli tulaga aao pea i ai tupulaga fai mai o lo tatou atunuu i vaega ia e pei ona sau ai le soifua o le Samoa ina ua faatalaleleina ma faakerisianoina. Fai se tatou lotu, ia ona tatou agai loa lea i polokalame fuafuaina o lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. O le folauga. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua paia e. O le Alii lelei lava oe, auā o lau afio o le Atua alofa, e alofa mutimuti vale lava i lau fanau. O lou alofa lava lea e te aapa mai ai pea lou aao agalelei e saili i matou ma taitaiina atu i le mafutaga ma lau afio. E te le faailogaina o i matou o ni tagata solitulafono ma le le alolofa i lau afio. Auā e i lou lava finagalo ina ia manuia i matou, aua ne i o matou pau atu i le loloto o le agasala. O le ala foi lea na e filifilia ai lava le faiga taulaga e sili ona faigata. Na e le noa mauina ai lou alo i lona itu Atua. A ua e auina mai e ala i le soifua ma le ola o le tagata. E ua o matou mauinati ai. O le faafetai sili lena i o matou loto. Ae ao lava foi ona o matou faafetai atu le Alii ona o lau tausiga alofa ia i matou. So o se ala, so o se manuia e te tufa mai, auā o lou lea finagalo ina ia manuia i matou. Ua o matou malilie ai E ui lava ina losilosi vale o matou lagona ma manatu e tui ai le nanau i totonu ia i matou i oa o le ola nei. A o le alofa lava o lau afio e te aoao mai ai ia i matou e ala i au afioga paia. Pe ona poloaiina ai i matou ina ia aua ne i o matou toloai oa o le lalolagi. Aua o lo o i ai le mogamoga ma le eleeati faaleagaina, ia aemaise o le le maua ai e i matou o le uiga moni o lau afio ma lou alofa tunoa ia i matou. Faafetai i lenei aso. Faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai i au meaalofa faasoa, faiva o le mafaufau, ia aemaise foi o le malosi i la le tino e tapena ai fuafuaga a le tagata lava ia i mea e nanau e atiae ai lona itu faaletino ina ia lelei. Ia o la matou faafetai ona o Iesu, pei ona ia poloaiina i matou, ina ia o matou filiga e saili lau afio, ina ia aua lava ne i fano i matou, a ia ola i le ola e faavavau. Faafetai. La matou auaunaga nei le Alii e pei ona e silafia. Ia e faia lava e aunoa ma so matou iloa, aua e valelea lava. Ae tatalo ai le Atua i lou agaga sa, ina ia mafutaina i matou, e le gata o la matou auaunaga nei, i lo matou vaivai ma le valelea, ia e faapea foi i le vaivai o matou loto le Alii e saili lau afio, ina ia e alofagia le folauga a ou tagata i lenei aso. To mai au faamanuiaga faaleagaga le Alii, e maua ai so matou iloa, e auauna ai mo lau afio e ala ia matou polokalame. Faamanuia i ou tagata o le a matou mafuta i lenei aso. Faamanuia i lenei auaunaga le Alii e. Ia o matou faia lava ma lo matou naunau, e faaaogaina ai lo matou augavale le Alii e, e avea ma ala e viia ai lau afio. Talia mai la matou ifoga, ala atu pea ia Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. O iai le filemu i puapuaga. O iai le filemu i faigata. O Iesu na apa mai, kona aao alofa, Avataitaia tua uile sa olotoga. I le lalolagi ua tumu i puapuaga. A le tele, tele mai o faigata. O Iesu na apa mai, ona aao alofa. I le sa olotoga. O iai le filemu i puapuaga. O iai le filemu i faigata. O Iesu na apa mai, ona aao alofa. Amataitaia tua uile sa. saolotoga. Sa pei au o se fatu na tanumia. Ai ua le ola i le tele o lutia. Ai ina ua sulugia o i le malamalama. Avi ia le alii o umoe moe ua matala. O iai le filemu i puapuaga. O iai le filemu i faigata. O Iesu na apa mai ona aao alofa. A mataitaia tua'u i le saolotoga. E faatalofa atu le agaga faaaloalo i lau sila mai mua tapuai mai Samoa ma lau faafofogaaga. Ia o le vaega taua lava o lea ua tea i lagi le fetutai matagi aua sa tatou faapolo a o sa tatou faasagi i le Atua. Tatou te ave ai la tatou faafetai i lona alofa. Ia, salo talitonu le lagona ma le manatu, o le alofa lava lea o le Atua ua mafua ai ona o tatou feiloai i le manuia. Ia, ae faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, paia o lo tatou atunuu, i ona ooooga lava ona mamalu ma ona faigata, le faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, sa ma faigata o lo tatou atunuu i ona paia faaleaganuu, paia faaletalalelei, ia tainane foi o paia faalemalo, ia ua auga mea uma i le alofa o le Atua. E laugatasia uma ai i tatou i lona mamalu ma lona paia, ia a o aoaoga faakerisiano ma le talalelei, ua taupaiaina uma ai i tatou ona o le toto o le tamai mamoe e le pona na fasia mo i tatou uma. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Ae e mamanu le taofi ina ne i fai ma lape o lenei auaunaga, ia ona o matou faapea atu lea o sa ma faigata o lo tatou atunuu nuunuu atu, aua e le toe faataotoina se alafua e lenei auaunaga i sa ma faigata ia. O faigata lava ma ou paia mai le vavau, e faavavau lava, e oo lava i le faavavau e tumau pea. A o le fatuaiga tausi lea a le faleupolu totofi o lo tatou atunuu, ia latou te liolio, latou te tausia, ia ma o latou fetalai, ia ma fai se aoga o lo latou tofi faale-failauga, faale-tulatoa, faale-tulafale, ia e tauave ma osiosi pea mamalu ia ina ia tumau pea ia lona maualuga e pei ona o tatou i ai. Paia faale-talalelei, malo, faafetai, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, ia ona o la outou galuega fai, ia aua lava foi le faalauteleina o le Malo o le Atua, ia ma le talalelei a Iesu Keriso, ina ia faatalaleleina uma ai agaga o lo tatou atunuu o Samoa i le taape ai i le lautelega o le paneta nei ma le lalolagi o lo o tatou i ai, ia e faafeiloai atu ai ia te outou feoi o le talalelei, talofa, talofa lava. Ia, ae tainane foi o paia faale-Malo, ia soifua manuia ia te outou o taitai, o lo o taitaia faigamalo na lua o lo tatou atunuu i Sisifo ma Sasae, talofa, talofa lava. Faafeiloai atu le agaga faaaloalo i tupu ma ee, ia ua aufaigaluega a le Atua ua avea ma paaga ma uo mamae a le siufofoga o le taeao fou, ia i lana auaunaga ma ana polokalame i le aso ma le aso e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. E faafeiloai atu ai foi i le agaga faaaloalo i nai a matou sponsors, ia o lo o galulue faatasi ma lenei auaunaga, ia e ala ai lava ona o matou leo tetele, ia ma o matou pisapisao i lau faafofogaaga, ia i so o se vaega lava o lo o e maua mai ai o matou tagata, ia ma le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Faatalofa atu ai ia Tupu Muliau, o lo o faatasi mai, ia o Sophie A. Andrew, Tupu Muliau, malo, ia, faapea foi le uso ia Paul Sheminko, faafetai, faafetai o lea e manuia uma outou, ia ma ua tatou feiloai i le agaga faafiafia. June Tui, malo lava le soifua, faatalofa atu ia Kaisalina Tamati Tufuga, Farah Fruent Toilalo, faafeiloai atu ia Gau Menu Salu, ioe, Tupai Vailigiligi Tavita Soatogi, ia, Ora Liseve, Paulo, Ioane Telesoma, malo le soifua manuia, brother. Ia, faafetai o lena e maualuga pea le aoina o le masina i lou soifua. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Tapusoa Lilomaiava, ia, ma nisi foi ua vave le alu atu i luga le tatou board ma lilo atu ai outou suafa. Ia, e talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, nai a matou sponsors, ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, ia, i lenei vaega o le aso. O lea ua tatou oo mai aso 27 o Oketopa i nisi atunuu e pei o Niu Sila, Ausetalia ma le tatou atunuu i Samoa, ia, a o le aso 26 i faitauga o aso o lenei atunuu. A lea la ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 6, ta le itula e 7, ia o le tatou uo masani i le tatou polokalame, Susuga i le Leiataua, ia, a Nielsen Peterson, ia o le a oo foi i ai ia se feiloaiga i se taimi o muamua pe a ta le itula e 7, ia ona e tele lava nai mea e tatau ona o tatou faasoa i ai. Ua aliali mai foi nisi mea fou, ia e tei ai lau faafofoga, aemaise foi o sa matou faalogo ma se matau, ia o uiga lava e tatou te manino lelei ai, e le o tuulafoaiina e le Atua le tatou faigamalo. Ioe, e le gata la o lo tatou atunuu, ia ae o le atunuu foi o lo o e afio ma e papaaao ai, se tatou matamata atu foi i le lalolagi tele, ia ma mea o lo o tutupu ai, e tainane foi faalialia, ua le masino, ua outou silafia, ua outou maua i ai faamatalaga i luga o fesootaiga televavave i nei aso. Ioe, o le a tatou matamata lava i ai. Ia, i se taimi ae la avatu le pese lea, ia, e faalautele atu ai se faafeiloai atu o lenei auaunaga, ia, aua lo outou sila mai mo mai usi ma le fafo. Mana ona o faa ele ele lupe na umati. Ina ia e fo'i mai se i o uto e te patasi. Se i fesili atu po tumau pea lau tali. Ai ua galo mai au e tamasiasi. E le galo lava nai a tatou matala. I Ua latalata ona e alu malaga. E tumau pea lau faatuatuaga. O le a le galo mai i tai lou agaga. Rosa ua silisili oe i le sasala. O lou manogi e tumau pea e le gata. Na ou le taua nei manumanu le matala. Anei e liaʻi e se isi manai ona. I so lou mafaufau e tau fuafua. Lau amio pea talanoa na o taua. Faufautua i taimi o e vaevaga. Manatu ia tatau fai malamalama. Emo emo solo mai uila i tafalagi. Faamalamalama uma i o le lalolagi. Po o sulugia oe fuga lau kafani. A o e sailiili atu mo se lumanai. Nofonofo pea i tamalele mautonu. Leai o se tali o ka o ka se faaletonu. Pea foʻi nā loi matana maligi faavai. Seetia i le galu na faafua mai. Ioe i tai logo o moʻoga e se le faigata. Atuatua i tate i ua maualuga. Ae sau ia tofa ia manuia. E le faagaloina oe lau mama. Ioe i tai logo o moʻoga e se le faigata. Faatuatua i tate i ua maualuga. Ae sau ia tofa ia manuia. E le faagaloina oe lau mama. O lea ua tulai mai le taimi o le uati, toe 13 minute ona tā lea o le itula e 6. Pei ona logologoina atu, ia, o Aso Tofu ia e pei ona outou silafia, ia, o le tatou Malo e pei ona masani ai, faatasi mai la i le aso, ia pe a tā le itula e 7. Susuga i le Leiataua, ia mo nisi foi o mafaufauga e fefaasoaai, lagolago atu foi i lou finagalo, ia a o fetuutuunai muniao i le faafofoga, ia e tainane foi o le tau fetuutuunaiga lava ia o tulaga o lo tatou matau mamao atu ia i vaega o lo o taoto ai le faigamalo a lo tatou atunuu. Ae amata ia se vaega e manatu e tatau ona o tatou talatalanoa i ai i lenei aso. I valoaga foi e pei ona o tatou maua i luga o le upega tafailagi. Tusa ai o le taua o lo o faia pea i Sae Tutotonu. Ae e le ni tamai valoaga sole. Ioe. Le foi la i ai le isi faalialia le e pei o le e le o mamao tele atu talu ona o tatou maua. Ia mai o se faalia e pei e le mautonu ai outou finagalo ma tatou uma lava. E pei ona valoia e nisi e le o toe mamao pe a faapea e atoa ia fia ea aso na e e le i maua se filemu ma toa le pāpāofana i le va lea o Isaraelu ma Palesitina. Ia ona faigata loa lea o se tulaga e ono foia ai. E ui lava ina ua tatou maua ua siilima ane ia nisi foi o vaega a Palesitina, ae e pei o lo o i ai lava lagona ia o nisi foi o lo o taumulimuli i tulaga ia. Ae o le fesili ia, faamata o lo o o tatou taua pea le igoa o lenei atunuu. E pei e le i leva ona aloaia e Malo Aufaatasi e avea ma atunuu tumaoti ia le atunuu lenei o Palesitina. A o le fesili lava la e tatau ona o tatou taufai mafaufau i ai, e moni lava o tagata aoliuli lava o lenei nuu o Palesitina lea e feagai nei ma faafitauli i totonu o Isaraelu, ua mafua ai foi la ona tupu lenei fevesiaiga ua o tatou i ai i lenei vaitau. E moni lava o tagata totino lava o Palesitina, aemaise o ni taitai o le faigamalo a Palesitina. Atonu o lena ua manino ma malamalama lelei uma le lalolagi, aemaise foi o lo outou silafia, e leai, e le o nai tagata o Palesitina le faapogai i le faalavelave lenei. Leaga o lo o i ai foi nisi tagata sa i totonu o vaigāau o le au faatupu faalavelave lea ua taua o le Hamas, lea o lo o latou faaaogaina ia eleele o Palesitina, ae tainane foi o tagata totino o Palesitina, e pei e lalafi mai ai i tua. Lea la ua tautino nai tagata ia i mea leaga a le au terrorisi nei, faatupu faalavelave nei ua taua o Hamas. E ui lava ona o lo o i ai foi nisi o totino o Palesitina. Ia, a o le mea moni lava, o sootaga a tagata o Malo Arapi, lea latou te faamaopoopoina vaega au tetee nei, le au terrorisi. Lea la e taua lea foi vaega latou te nofoia eleele o Palesitina ma o latou faaaogaina o latou a latou mea totino e pei e atagia atu ai i le lalolagi o nai tagata o Palesitina le tupu ai le faalavelave lea. Ia, o le mea moni lava lea ua iloa. E leai, e le o nai tagata o Palestina. Pei la ona faatalatalanoa mai ai e le au faasalalau foi o lo o mulimulitai nisi sa i totonu o le vaega lea. Lea la ua tatou manino ai i nisi o vaega, e latou te togi tupeina tupulaga Palestina ma taumafai e avatu i ai tulaga o pei o fualaau faasaina, drugs, o ituaiga uaina malolosi eseese o le Middle East, ia e faavalea ai mafaufau o nai tupulaga ia, tupulaga soona fai, e le o mautonu, le au le usita'i i matua. Ona o latou totogia lea i ni tupe, ae o e amata ona faatupu se vevesi. Lea tatou te vaaia i nisi o tulaga, ia e ioe ona ua talia le tupe, faavaleaina le mafaufau i tulaga e pei ona i ai i fualaau faasaina ma ava malosi. Ia ona mita vale lea i le lele ma le oga, galu lea ma ala, tauai maa i o. E omai fitafita Isaraelu ma faga, a le o atu ma maa ma kigifagu ma mea faapena. O le mau lena. Mau lena i latou sa i totonu o vaegaau o le Hamas, ua o ese i fafo. E le faapea toa o ese ina ua tupu le taua lea, a o i latou ua leva ona i ai. Lea la faatoa alalaga mai ina ua toe mapuna le taua lea. Ia ma o latou tautino ai le vaega leaga o. Ia o le mea moni lava lena. E le o tagata totino o Palestina ia e feagai ma mea ia. A o le fesili la e tatou te mafaufau i ai, o ai ia tagata ua taua o Palestina? O ai ia tagata? E fai mai suesuega a i latou foi o lo o faamaumauina talaaga o le lalolagi. E pei o le igoa lea o Palestina e mapuna mai i le igoa Filisitia. Auā a tatou o ae lava i le Tusi Paia, e i ai le Malo faapena e tau o Filisitia. Lea tatou te maua ai le tala i lona toa tautaua foi lea na mafua ai ona amata i ina ia le tulai mai o le tupu tautaua o Isaraelu o Tavita. E faapea la o le igoa lena o Palestine, e pei e tau'a mai i le igoa na o Philistine. Ae ina ua faatoilaloina e le Malo Roma ia e le gata foi la o Malo uma na o le Sasae Tutotonu, ia ae na oo lava i Malo uma na, e pei o Isaraelu foi ia, ina faatoilaloina e Roma. E faapena foi la Filisitia. O i ina la na le toe exist mai ai le igoa lea o Filisitia. Ae pei ua tuu loa i ai se igoa faapena o Palestina. O isi suesuega e faapea o tagata Palesitina, o tagata Filisitia e tupuga mai i le atunuu lea o Greek. Ia, e fai si maotua o tala na. Ae a tatou mafaufau ai i ai i le taimi o le feagaiga tuai i le feagai ai o le Malo ma le nuu o le Atua ma Malo eseese ia, tatou te maua ai la Filisitia. Lea la e fai mai suesuega a nisi, ua le o toe i ai loa Filisitia ina ua faatoilaloina e le o Roma, o Papelonia. Ioe, ona tau faafeagai loa lea o le igoa o Filisitia ma Palesitina e pei ona i ai i nei aso. Ae a tatou manino lava i tulaga o eleele ia, ona o tatou iloa lea, e le i ai sootaga o tagata nei ma Isaraelu. Manatua foi, i le vaeluaina o le Malo o Isaraelu, na ese ai le Malo o Saiuta, ese le Malo o Isaraelu. Pei e lua ai i ina faigamalo. O i tonu lava i eleele ia, na i ai le Malo o Iuta. A tatou nonofo nei ma o tatou mafaufau i le igoa o Jews, e tupuga mai i ina i le igoa lena Judah. Ioe. E fai mai isi e tupuga mai Judia. Ia, e po o fea la e sau ai le gafa o upu ia, a o le mea moni ia, o i na i ai tonu lava le Malo o Iuta, ina ua vaeluaina faigamalo o Isaraelu, ina ua mavae atu ia uluai tupu sa taitaia ia le nuu paia o le Atua, ina ua mananao e fai so latou tupu. Tulai mai loa le uluai tupu o Isaraelu o Saulo. Ae ina ua faatoilaloina la e Papelonia ia Filisitia, ae taumafai loa la ia tagata i na ona pou e tau aveese la le lanu lea faa-Isaraelu, Jews. Ae o le suesuega e pei ona aliali mai ma mapuna mai nei taimi o faalavelave ia e tutupu, e leai e i ai lava, e fai mai le isi faatalanoaga, o le 98% o toto o tagata ma DNA ua suesue ia o tagata ia Palestina, o toto faa-Jews, faa-Isaraelu. Ae o lo o i ai faatasi ma toto, ia, e mix up ai i ina, ia toto malo o tagata Arapi, ia o tagata Jews, ia lea e i ai malo ia o Palestina. A outou faafofoga foi la i fetalanoaiga a le United Nation, o le malie ia o le lauga a le amepasa o Isaraelu i totonu o le UN. Na ia faatu ai lava le lafo, faamavae loa le failautusi o le UN le i le taimi lenei. Ma tuuai mamafa e le amepasa lena o le Malo o Isaraelu i le United Nation, le leai o se galuega lava a le United Nation na fai ina ua osofaia. Faatoa malaga o latou leo e amanaia ai le tagi faitau, tagi tui o tagata Palestina i o latou tagata ua maliliu talu osofaiga a Isaraelu. A o fea o i ai se leo o le United Nation ina ua osofaia e Hamas Isaraelu maliliu ai tagata e 400? E malie foi ia mumuga falo o lo o fai i lenei taimi. Ia ma le tatalo lava lena, e le o utuvā lava le lapataia e Ekalesia Kerisiano i le lalolagi, ina ia aua ne i pito tasi le tatalo. Aua o lea pei ua alia'i mai, e leai e le o faalavelave e tutupu nei, e le mafua mai tagata totino o Palestina. E le mafua ia i latou, ae ina ua faaaogaina e le au Hamas ia ma le au Hezbollah ia eleele o tagata o Palestina, e pei e faaalaala mai ai lo latou loto ita iā Isaraelu. Ia, atonu e tele foi nisi faamatalaina o faalavelave o lo o tutupu o lo o outou silafia. Ae pei e faapena ai se manatu i lenei taimi. O le auga o le faamoemoe ua mafua ai ona o tatou amata i, ina ia o tatou taufai tatalo, tatou taufai tatalo mo puapuaga o le nuu filifilia o le Atua, ia ae tainane foi nei tagata. Le ua aliali mai, e leai o tagata o le aiga, toto ma aano. E pei ona i ai suesuega ma mau na ua e ui ai ina ua fefiloi ai i toto faa-Iutaia ma toto faa-Arapi, ia, ae o lo o i ai ekalesia, o lo o i ai ekalesia Mosalemi, Isalama, ia, ma ekalesia faakerisiano, o lo o tapuai ai foi nai tagata ia i le Atua. Eseese talitonuga, eseese faavae o aoaoga faakerisiano o lo o i ai. Ia, ae le o ni tagata faatupu faalavelave. Ese mai ai lava la ia i latou o lo o tulai mai e faaaogaina ia tagata lautele, ia e momoli ai le loto ita aga ia Isaraelu. Ia ma e tele lava taua, tele lava taua e tatou te maua mai ai sina mafanafana mai lena taua, mai na taua ua mavae atu. Taua o le 6 aso pe 7 aso ea na e, ia, Ae aemaise la ia le isi faali'a lea ua aliali mai i le taimi lenei na maua foi i luga o nisi o faasalalauga i le upega tafailagi. A o sauniuni atu ia le au vaega ia a le Hezbollah e toe amata la latou osofaiga. Ae te i ua pogisa atoa ma le ao uliuli mafiafia ua pei e punitia mai ai ia ma le maua ai e latou radar. Mea tonu ia e aim i ai ma target i ai le latou osofaiga. Mea fou lava lana. O i ina la tatou te mafanafana ai. Leai o lo o tumau pea le Atua i lona nuu ma ona tagata. Ioe. Ia e tatou tatalo mo atunuu uma e lua. Aua e pei a o lea la ua luga mai le igoa o nai tagata Palestina. Ia o le mea moni lava, o lea ua manino uma i Malo o lo o lagolagoina Isaraelu. E leai e le nau. E le tioa a maua le tala, e faapea i le faatoa amataina ona tali atu Isaraelu i osofaiga ia na osofai ai ma amataina ai osofaiga a Hamas ia Isaraelu. A o le i alu ia le fuavaa a Isaraelu, ae na ave muamua le lapataiga i tagata o lo o i totonu o le aai lea o le a target i ai le osofaiga. Na ave i ai le osofaiga o ese loa. O ese ia evacuate, faafuasei ia i lena taimi. E faapea la, e le o le taimi muamua lea ua tupu ai le mea lea. Nisi foi taua ma nisi foi fetauaiga fana sa tutupu muamua, e ave lava le lapataiga ma le fautuaga a Isaraelu i tagata o Palestina ina ia tuua loa o latou fale ma nofoaga e pei ona masani ai, o ese ma le mea lea o lea la osofai atu. A o i tonu lava le avea ma ma nofoaga e lalafi ai le au Hamas. Avea ai fale totino o nai tagata Palestina, o nisi a aiga ua o latou tutuli faamalosi ese ma o latou faasinomaga. Ae fai ai i totonu i o latou ofisa ma vaega e faamautu i ai a latou meatau. Leia e sapalai atu e Malo o lo o lagolagoina ia le au faatupu faalavelave lenei. E faapea la le tala na faapena foi la le amataga o le taua lea. Na ave le lapataiga i tagata Palestina, tuua loa o latou nofoaga ae o ese ae le i e matau i ai le taimi o le a osofai ai. O i ina tatou te iloa ai, e le o lea foi la e malamalama Isaraelu. Lea foi e malamalama Isaraelu. Tuoia ia le manatu foi lea faapea o tagata sivili. E le agai osofaiga faamiliteli agai i nofoaga o lo o nonofo ai tagata sivili. Ae pei e foliga mai o lo o i ai le talitonuga lena o tagata Isaraelu, e le o nisi la i o, o tatou uso, o tatou makua, o tino o i tatou. Ia faatasi ai la ma lena, e le tatau ona savea fua le maaveave le fua i tuuaiga mea faapea. Manaia ia o nai vaega ia tatou te aoaoina mai ai foi ia le tulaga moni o lo o i ai ia, ae tatou taufai tatalo. Tatou taufai tatalo mo Palestina, ia ae tainane foi o Isaraelu. E le tioa lava a lagona atu le tuuvalaau o le au tetee tagata Palestina o lo o i Ausetalia. Le pei e agai le latou tetee i le tulaga lena, ma lagona lelei atu a latou upu, ina ia aua ne i toe taua le taua lea o le taua a Palestina ma Isaraelu. Ae faaaoga pea ia Hamas. Ioe. Ae malie foi la le auvavalo i nei aso, pei o valoaga ia e tulai mai nei. Pei ua latou faamatalaina ai lanu o fua a Palestina. Fai mai le faamatalaga foi a nisi o le au auvavalo ma le aufaivaloaga ia. Ioe. E pei e latou te aumaia ai vaega o le faaaliga ia Ioane i le motu tuufiua o Patamo, e tau faamatalatala ai lanu o le fua a Palestina, lanu paepae, lanu uliuli, lanu meamata, ia ma le tamai half triangle lena e lanu mumu. Ia pe latou te aumaia ai ia uiga eseese o solofanua, lena e faalialia mai faaaliga i le tusi a Faaaliga. Ia e fai mai lava le faamatalaina latou ia e tagata Palestina o le latou fua. O the white color represented their deed. O le lanu uliuli, the battles, o taua na feagai ma o latou uluai matua. O le lanu meamata, the green one represented their land. O le lanu lauava o latou fanua. E pei o i ina lea e finauina e tagata ia. Ia, ma le red color, ia e latou te mafaufau ai i le toto masaa mai le pelu. Ioe, sa i ai o latou tuaa i le feagai ai ma taua ua mavae. Ae a o tatou tilotilo la i le tele o atunuu Alapi, e pei lava o lanu ia e matele i ai. Lanu meamata, uliuli, paepae. Ia, lea ua tatou manino. Lea ua tatou manino i le faamatalaina o fua ma le lanu o fua sia foi atunuu ma ia, ae tuu ia le au vavalo latou ia. Aua lea foi ua sau i luga valoaga, ia, taua mulimuli le taua lea. Taua mulimuli i le lalolagi. Ae tatou tatalo i ai. O le mea lava e manatu i ai ina ia aua ne i tupu pea le papala mai le tamai pou lea. Auā a oo loa la le tulaga lea, e le taumateina lava o le a faaaoga e se tasi o atunuu malolosi nei ia se latou mea tau faaniukilia. Ia o lona uiga, ia, o le a tele se aafiaga o le lalolagi i ia tulaga. Ia, ae aua ne i galo i lau tatalo. Tatou tatalo mo le filemu, ia, ina ia vave ona maua se toamalie. Ia, e tainane foi, ina ia aua ne i sao mai ia ituaiga lotoita ia e pulea ai le lalolagi. Ia, a o lea ua 11 minute tea ai nei le itula e 6, ia, tele finagalo ua matau atu ua faaalia, ia, ma faasoa mai i tulaga e pei ona tatou talatalanoa i ai, ia, i lenei faafetai, faafetai mo outou finagalo. Ia, ae ta atu le pese lea, ia, e vavae foi foi i lea vaega. Faamagalo mai matou e ala mai ia Iesu Keriso matou Alii ma Faaola. Amene. With proven quality at lower than low prices. Le talalelei mo oe, le talalelei mo au. O Miriama ma Maria ma Maria. ia le makatara. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Na faatauina mea manogi e asi ai le tugamau. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Wangi le tugamau ua avanoa. E ai ai, toe ai e na lavi ai. Ua le o i nei o ia, a e ua te soifua mai. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Ua logo mai le tala ua toe soifua Iesu. Le tala o le filemu, na logo mai e agelu. Ua ulu ai misionare na tala ina o tina. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Wahi loa le tugamau ua avanoa. Ua e ai, toe ai e na lavi ai. Ua le o i nei o ia, a e ua te soifua mai. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Ua logo mai le tala ua toe soifua Iesu. Le tala o le filemu, na logo mai e agelu. Ua ulu ai misionare na tala ina o tina. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Ua iloa le tugamau ua avanoa. Ua le o ia, toe o ia na lavi ai. Ua le o i nei o ia, a e ua te soifua mai. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Ua iloa le tugamau ua avanoa. Ua le o i ai, toe o ia na lavi ai. Ua le o i nei o ia, a e ua te soifua mai. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. Le talalelei mo oi, le talalelei mo au. 17 minute ua tea ai nei le itula e 6. Manatua foi o le itula e 7, ia, ua e faatasi mai ai le tatou paaga e pei ona masani ai. Le faatoa ii mai nei lava lau telefoni i le latest news mai Isaraelu. E faapea ua faatoluina le fuainumera o tagata Palestina ua maliliu talu ona amata mai le taua i le 20 aso lea ua i ai. 20 aso le umi talu ona fai le taua lea. Faapea la ua faatoluina le fuainumera o Palestina ua maliliu, 7,000 le faitau aofai i le taimi lenei. ua faatoluina ai ia i latou na maliliu i le taua e 6 aso ia na gata mai ai ia le taua tele foi i na vaitau. O le faanoanoaga la, o le fesili, o lea e sau lava i le igoa Palestina. Ia o le vaai atu la i ai, ua le o koe na le, le sao o le mea, ua le o toe i ai lava se manatu foi lea o Isaraelu e faasaoina se tasi. A alu atu lava le osofaiga ua lavea ai le tagata e le o se fikafika Hamas, ia o le tulaga lava lena. Ia, e pei lava la ona i ai foi ia tulaga o nei aso i le galuega a le Ekalesia Kerisiano, o i tatou lea, faatasi ai ma le faafofogaaga a nisi foi o talitonuga o Ekalesia o lo o talitonu i le Atua i lenei vaitau, ina ia o tatou tatalo mo le taua o lo o tupu nei. E le o toe mamao ese ma eleele o lo o tupu ai fevatauaiga ia, ia le ia atunuu ma Malo o lo o lagolagoina uma itu e lua. Tuaia ala ia ia vaega o lo o lagolagoina ia Palestina, auā o le mea moni lava, o Isaraelu lava lea e ogatotonu i le lio o Malo Alapi. E fai o Aikupito i Saute Sisifo, a o le au Iameni i Saute Sasae. Ia ona faasolosolo atu ai lava lea i luga i Ioritana, Suria, Iran, ia ma agai ane ai i le itu i Matu. O le ala e liolio i i, ae ese mai ai la isi atunuu o lo o latou lagolagoina Malo ia o Arapi, e pei o lo o amata foi ona faalialia atu a latou fesoasoani. Ia a o lea foi la ua tatou maua tala, ua lalata foi i ai, ua leva ona tai atoa nei le vaiaso talu na nai gataifale o le sami Mediterania a vaatau a Amerika. Lea foi la ua sopoia ma tu laueleele ia fitafita a Amerika i totonu o laueleele o lo o tutupu ai mea ia. E pei ona o latou, o le foi la i le isi itu lea o le Vasa Initia, nisi foi o vaatau a Amerika. E pei ona o latou lipotia mai ai le aofaiga foi o missile, ia, po o pomu faatonutonu mamao o lo o tafana mai e le au Hamas agai i le itu lea o Isaraelu. Ia, o lea na faasalavei e manuao a Amerika o lo o i ina. E pei e latalata ane agai i ina i le Gulf. E aliali mai ai, e le o mamao ese lava la atunuu o lo o lagolagoina ia vaega uma ma itu uma e lua o le taua lea. O lea ua i totonu i i. O Amerika na muamua na latou lagolago ia Isaraelu. Ia, sosoo atu ai ma Siamani. Ae malie foi la ia tala e tutupu mai Peretania. E moi lava o lo o i ai le latou lagolago. Ia ae mapuna mai lava ia faamatalaga i totonu o le lotoifale o le aiga tupu. Ia ma lea foi la ua aliali mai ai, e pei e le i ano i ai manatu. Ae ua aoga foi la le mea lea ua tupu nei ia Palestina ma Isaraelu. Ua aliali mai ai e i ai sina faaalualua o manatu o le aiga tupu ia Isaraelu. E faapea le mau ua aumai ai, e maliu lava Elisapeta. E foi mai lava ana taamilosaga i tele o ana malaga na alu i atunuu Arapi, ae le i ku vae i totonu o Isaraelu. E malie foi. Ia, taatia ia. Ia, po o a lava fematiaiga ma mafuaaga e tutupu ai ia vaega ia. Ia, o le mea moni lava, tatou tatalo ina ia aua ne i tino mai valoaga i se taua lona tolu o le lalolagi i le tulaga lea. Ma e tatou te mafanafana o loo ia i tatou le Tusi Paia, tatou te faitau ai i valoaga ma le moni o le alofa o le Atua i lona nuu o Isaraelu. E faapena alii Paulo. E pei e vaeluaina ia e lagona o le e lagolago le Palemia, ae le pei o le a tau o upu na. O le a foi le igoa o le nusipepa lena Peretania. Ua ou faitau nei ia i anapo. Ua galogalo mea. Ae sau ai loa la, na sau ai i tua o le lipoti na a le nusipepa a Peretania, ae vaai le tau fai kulioso mai o le media. Ae aliali mai ai la le tulaga lena. E tuuina ifo a Elisapeta i lona nofoaga mau. E le i oo faatasi Isaraelu. Sana asiasiga. Uma ona feiloai ma le au milionea i ina i Suria. O le tamaoaiga. Ioe, toe foi i Peretania. Alu age i fea foi le isi Malo o le au Arapi na i ai. Taua. Ta te ofo. O faapea, o lea faatoa ka manino atu ia vaega. Ia e moni lelei lava tasi, pei ona ou taua nei lava e le i mamao tele atu. O le numera lea o tagata maliliu i Palestina, ua faatoluina ai le numera o tagata na maliliu i le taua e 6 aso. Ia se vaai la i ai, o lea la ua maua mai ai ia tasi lea, o le 3,000 o le faitau aofai lea o le 7,000 o tamaiti. Talofa e. Ia manatua foi, i le vaitau ae le i, le vaitau e le i taitai lava matua le olaga o le tamaloa lea o Netanyahu, le pe e palemia mai nei, a o avea ma taitaiau o Isaraelu i totonu o lana militeli. E faapea le faamatalaga na i ai lava le osofaiga na suspend ai ia le tamaloa, aveeseina ai ma le taua. Leaga na poloaiina ai e Netanyahu ia lana vaegaau sa ia taitaiina. E faakafuga uma loa. E pei ua toe foi mafaufau o le tamaloa i taimi o taua o le feagaiga tuai. Lea la ua tulai mai nei e oo mai i le taimi lenei ua palemia. Ae pei o loo talanoa ai lava tagata i le mea lena na suspend ai a o la e fai le taua. O se atunuu muamua lea ua suspend se latou taitaiau i se vaegaau tele a la latou foi militeli. A o le vevesi le taua. E malie foi. Leaga e pei e foliga mai o loo i ai lava le manatu maualuga o taitai o Isaraelu i lena vaitau, ia faatasi ai ma taitai o le militeli i puipuiga o Isaraelu i ni faasalaga e toe lafo atu i ai e malo aufaatasi. E le toe fia oo Isaraelu i le pologa na i ai i le vaitau ae le i toe faaaea la latou tafeaga na faasalalauina ai le lalolagi. Lea na toe amanaia ai ma toe faatu ai le Malo o Isaraelu ina ua ola le taua lona lua a le lalolagi. Ia, ae tatou tatalo, tatou tatalo mo puapuaga o le lalolagi ina ia gata i ai i lea pito o le lalolagi. Ia, e pei ona i ai le taua o lea ua faitauina ua 20 aso. Ia, a ua ova la ma le 3 piliona le mea alofa ai ai foi a Amerika la ua uma ona foai mo Isaraelu i le taimi lenei. O le foi la e pisa ia la le media Amerika latou ia, o tele ia piliona ua alu i Ukraine. Ae o le taimi lenei, o lea ua amata atu le 3, e le gata la o le 3, a o vaegaau a Amerika lea ua i totonu o Isaraelu. Pei e tuufesili ai faapena, po o le a le mea ua faapea ai ia faaiuga a le Peresetene. Ia, tatou talia pea ia lupe o mau, ia, o le a tatou manino i ai se taimi o muamua. O lo o faapea mai 11, e loko leaga si lou matua ia Isaraelu, leaga e le talitonu o Isaraelu o le nuu o le Atua, pei e ita i ai, pei o le au Farisaio ma le au Satukaio. Atonu pei e taua foi le finagalo o 11. Ioe. Ae manatua foi la le aiga tupu. E le ituaiga Katoliko lena e Egelani. Ua i Samoa le ituaiga talitonuga lena faa-Katoliko. O i latou na na o i latou na sa o ese mai le talitonuga Katoliko Roma i ona po ua mavae. E tumau lava e i ai lava nai vaega eseese o sauniga. O le osiosiga o Misa, e pei e i ai lava ia vaega e eseese laitiiti ai ma le Katoliko Roma ma ana foi polokalame o sauniga. Ae o le tino mai e iloa ai e eseese, so o se tagata lava o le faigamalo o le Ekalesia lea Katoliko Egelani, e le aliali uma ona aao, aemaise lava i le itupa o tamaitai. Ioe. E fai lelei lava le dress o le tamaitai Katoliko Egelani, ae uumi la lima. O lo o i ai tagata o le tatou atunuu, ia, o lo o auai i le Ekalesia Katoliko faa-Egelani lea. Ia, ae atonu pe moni ai foi le finagalo o 11. O a mai le faamasinoga o Trump lea na amata ananafi. Ia, sorry brother, e le i oo la i ai se suesuega i le mea lena. Ia, ae o Trump lava ia e itagia tele e le Supreme Court a Amerika. Ae o faufauga leaga uma na e fai, e sao mai ai lava Trump. Ia, o le isi lava vaega e tatou te talitonuina ai, o ni auala eleelea o lo o fafau e le Democratic Party mo sialii, na oo lava i le falepuipui. E le i omai i ai ni leoleo e sue po o ni FBI. Na alu lava ia i totonu. Ae o le isi la vaega e faamafanafanaina ai le fesili Paulo, o le is the number one nominees a le Republican i le taimi lenei faiga palota a lenei atunuu mo le tausaga fou. O lo o sili ana pasene. Na misi Trump i le debate muamua a le Republican i ana sui tauva ua faaulu atu o latou suafa e latou te finauina ai po o ai tonu se tasi o le a avea ma sui o le Republican e tauva mo le tofi Peresetene i lalo o le fua a le Republican Party. Ia, na misi ai la Trump. O le taimi tonu lava lena lea na alu ai lava Trump latou ia i totonu. Na ua uma foi faamasinoga i lena taimi, ma alu ai loa Trump i le falepuipui, alu atu lava saini, toe alu ese mai. A ua le maua ai la ma se taimi o Trump e alu ai i le state na fai ai le debate. Ia, ae o le taimi la lenei, ua sili pasene, o la e 47% o e sili ai ia ia tagata e lagolagoina, ia aemaise foi o le faiga o points o manatu faaalia o sui faatutu eseese, ia e a foi e filifili mai ai se isi, ia e avea ma sui o le Republican mo le faiga palota o lumanai nei. Ioe. Ia, ae o lea ua Toe 28 minute ona tā lea o le itula e 7. Ae ta atu foi se isi a tatou pese lea, ia tatou agai ai i nisi o ua lava foi le tatou faalogologo i taua a Isaraelu ma Palestina. Sionia e le sami Ona tumauga lanu lau ava He i fiafia o tagata La'u Samoa, la'u Samoa e Le Atua o lou faavae e moni lea Le ao lou malo talilagi Samoa ea i malo au faatasi. Tulata oe i le kueta E mafanafana foi e le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai i le faamolemole La'u Samoa, la'u Samoa ea Le Atua o lou faavae e moni lea Le ao lou malo talilagi Samoa ea i malo au faatasi. Malie toa ua malo tau O nai upu faalaeiau Se maso tataeao Samoa lo tavaia sao La'u Samoa, la'u Samoa ea Le Atua o lou faavae e moni lea Le ao lou malo taliilagi Samoa ea i malo au faatasi. La'u Samoa. Siufofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Grey, ia, ma le faafiafiaina foi o outou finagalo, ia, e ala i le tautua a le faifaipea a le siufofoga o le taeao fou, aua lo outou paia Samoa i lenei aso. O lea ua toe 22 minute ona ta lea o le 7, ia ona oo mai foi lea o le tatou paaga masani, ia, mo sa tatou talatalanoa foi i lenei aso. Ae pei na gata mai le tatou polokalame faaleaganuu i mea o le aganuu i le vaiaso ua mavae i le i toga igoa foi ia a le atunuu. Ioe. Ona ua ou manatu e toe aumai i luga vaega ia. Ona e pei e foliga mai o lo o faitau eseese ai isi. O e uma la la tatou polokalame i le vaiaso ua mavae. Ae o lo o i ai nai isi ie taua e tolu ou te manatu tatou te felafolafoai ai i lenei itula o le tatou polokalame. Ae le i taunuu mai le tatou Malo. O le o le ie muamua e tatau ona o tatou manino i ai. O le ie lea e taua o le osi, o le ie o le osigafeagaiga. Ioe. O le ie lea, o le ie e le agai i se itu faaleaganuu. Pei o le ie lea e le o se ie na amata mai ai le faatinoina o mea faaleaganuu mai ai le foafoaga o Samoa. E pei o le ie lea na amata mai ina ua tino mai le taotoga o le Ekalesia EFKS. I ona pō o agai pea i le igoa o le Faalapotopotoga o Ekalesia Kerisiano i Peretania na o atu ma misionare na avatu ia na ia le talalelei, le Lamosa, Lonetona Missionary Society. Ae ina ua tino mai tapenaga a misionare ma augatama o le atunuu na o latou talia le galuega a le Atua ma le lana talalelei, ia ma faasolo mai ai lava lea o galuega fai a le Ekalesia, ona amata loa lea ona agai i tua le aufaigaluega faifeau, agai i nuu, ua faatutū Ekalesia i nuu taitasi. Ona o i ina na afua mai ai le ie lea. Ioe. O i ina na tupuga mai ai le ie lea. E osi ai le feagaiga a le Ekalesia ma le aulotu ma le nuu. E i la le manatu, ina ua lautele le talaiga ma le fiafia ma le faagaeetia o tagata o le atunuu i le tala fou ua o latou maua, na vave ai ona faigofie le talaiga o le Ekalesia ma le talalelei a Iesu ma le finagalo o le Atua i le atunuu. Mulimuli ane taunuu ane, taunuu atu isi Ekalesia Kerisiano e pei o le Metotisi, ia faapena ma le Katoliko. A ua amata ona solosolo malie le sa o le EFKS. A o galulue faatasi ia atumotu aina o le atunuu i lalo o le faamalu lea. O le uiga o lena tala, o lo o i ai pea ma Tutuila ma Manua i le lio lea. Seia oo lava la le taimi ina ua tuueseese ai ua omai Tutuila latou ia e fai a latou pulega ma faapena. Ona i ai lea o le manatu e faaauau pea tu ma aga ia. O le ie la o le osigafeagaiga, e osi ai le feagaiga a le faifeau ma lana ekalesia faatasi ai ma le nuu. O le ie e tupuga mai i le lio o le EFKS ma le EFKAS. Pau lava lea o le ekalesia e i ai le ie lea. Pau foi lea o le ekalesia na mafua le tupuga maiga o le ie lea ua taua o le osi, o le ie o le osiga feagaiga, ona na manino lava, na manino lava le igaga tō na foai mo le aufaigaluega a le Atua i le malelega a le Malietoa. Na malele ai i le faifeau paepae Peretania. Ma ia faapea ane ai, o le a ou le taua oe o lau feagaiga. O le a le feagaiga lea e tautala i ai ma saunoa ma malele i ai le suafa? O lona tuafafine, o lana feagaiga. Lea na faapea ane ai lana malelega iā Ioane Viliamu, o le a ou le taua oe o la'u feagaiga, ae o le a ou taua oe o la'u faafeagaiga. Ioe. Lea la. Pau lava lea o le ekalesia e i ai le upu lea o le faafeagaiga. Ae a la isi ekalesia e le i soifuaina? Metotisi, e le osia ni faafeagaiga, ni a latou feagaiga ma a latou ekalesia. Ia manino lelei mai le tulaga lea. O ekalesia ia, e pule atu ia le ofisa tutotonu ma le fono tele e pei o le faasinoti a le Metotisi. E i ai foi tapulaa ma tausaga faatapulaaina le umi o latou faifeau e galulue ai i totonu o lea nuu ma lea nuu, lea ekalesia ma lea ekalesia. Ona fai loa lea o le latou tusi tofiga ma fai ai loa le siitiaga. Lena e faaupu faapena i le gagana faa-Metotisi, e lau le tusi tofiga i le taimi e aofaga potopoto ai le ekalesia i lana fonotaga, i lana faasinoti, fono faaletausaga. E alualu lava e faaiu lava i le lau o le tusi tofiga. Ia ona fesiitai loa lea o le aufaigaluega paia a le Atua. A siitia la ia le faifeau i lana ekalesia fou ma lona nuu fou, e le tauosia se feagaiga. Tailo ou te le malamalama i tu ma aga a le ekalesia, ae i lou lagona, e i ai lava ni sauniga faapitoa ma mamalu e faatino ai lea. Pe fai se sauniga i le falesa, e faafetai ai i le Atua ua taulau o le faamoemoe. Sa tapena atu le tofi fou o le ekalesia. Sa nofo tatalo uma itu e lua. Sa faatali mai le ekalesia ma le nuu. Lea ua tino mai le taeao, ua fesagai. Ia, ona i ai lea o lena. Ae a faapea la o lea ua fai atu le faamatalaga ina ne i fesili mai se isi, ae aisea la e faapitoa ai na o le EFKS ma le EFKAS le upu faafeagaiga? Leaga foi e mafua mai le e aami le faifeau e le ekalesia, e leai se tusi tofiga a le ekalesia lea, faaaoga ia le upu lea o le lotu Tahiti. E leai se tusi tofiga a le lotu Tahiti. E tuu i le faitalia ma le loto autasi o le ekalesia e filifili ai lava sa latou faifeau. A maua le tasi, ia ona alu lea o le amiga o le faifeau. A talia e le faifeau, ona tuupoina lea o aso o le a faatino ai le osiga feagaiga. Ioe. E i ai la se toga lelei lava e tapena e le faifeau ma lona aiga e ave i o e osi ai la latou feagaiga ma lana ekalesia po o lana aulotu. Ioe. E tasi lava le ie. Fai mai le manatu o isi, e kau faikofu uma pito e lua ma le ie. Ie a le faifeau ma lona faletua ma lona aiga e ave i le aulotu, ma le ie a le aulotu e aumai i le faifeau. O le mea na ou vaai au ia i ai, e tasi lava le ie. Tasi lava le ie e tapena, e tapena e le faifeau. O le isi uiga e faamatalaina ai le ie lena, e aloaia ai ma faamaonia ai e le Ekalesia le loto malie o le faifeau na faatino i le amiga, i le taimi o le amiga. Leaga e le savalivali faasausau atu foi ia le afioaga ma le Ekalesia pe a o e aami le faifeau. E o foi ma tu mamalu faaleaganuu. O i la, e osi e fai le sauniga lotu i le falesa, ma fai ai tautinoga, ma osi ai i ina le feagaiga. Ioe. O le ie la lea ua taua o le ie o le feagaiga, e le tatalaina i totonu o le sauniga i totonu o le malumalu. Ko a faatino i fafo, ina ua uma mai le osiga feagaiga faaleagaga i totonu, fai upu faaleaganuu. Ona momoli loa lea o mea ia. O le ie la lena, e pule le Ekalesia po o ai e taoto ai. E le faaaogaina e le Ekalesia i so latou faalavelave. Aisea? Aua foi e le sii se Ekalesia i se maliu po o le a lava se mea. E leai ni sii a ni Ekalesia i ni maliu ma mea faapena sa i ai i le amataga o le Ekalesia. E ui ai na felefele ia na manatu ma finagalo i lenei vaitau, a o le tulaga moni lena na sau ai le Ekalesia i ona pou mavae, EFKS ma le EFKS. E teu malu le ia lea. A alu alu ai ia tulaga o le galuega i ai ni pefea, ua taufai malilie ia itu uma e lua, ia ua lava ia lea mafutaga a alii faifeau, sau ia i ngā alu ma lau Tusi Paia, ia, e toe asiasi i lou aiga po o faapei mai, ia o le a saili se isi a matou faifeau. Ua tatala i ina le feagaiga. O ina foi la, faatoa toe vaaia ai foliga o le ie lea na osi ai feagaiga. Pe fia tausaga le umi. Pe fia tausaga le umi o le. Ae i le ekalesia foi la ia, aua e i ai lava vaega, e i ai lava taimi e satia ai ie Toga, ie o le Malo, pe ua ake ni manu, ua le lelei ona vaai i le taimi o le teuga, ia ona faaali loa lea i le faifeau. Malie alii faifeau, o le a o matou vaaia mai se ie e sui ai le tatou ie lenei, leaga ua satia ia tulaga mamalu na. Ioe. Ae a oo loa la ina oo i le tulaga lea o le a faamuta le galuega a le faifeau ma lona toalua ma le la fanau i totonu o se ekalesia ma le nuu, koe aumai lava le ie lea e tatala ai le feagaiga. Ae faafefea la isi ekalesia? Lea ua taunuu le tofi fou o le ekalesia, fai le lotu, tulaga masani. E le taua la faifeau o ekalesia na o ni faafeagaiga. Leaga e le i usia ni latou feagaiga. Pau lava lea o le ekalesia e tau o latou faifeau o faafeagaiga. EFKS, EFAKS. A o le a la le tau e tau ai faifeau o isi ekalesia alii soifua? E manino lava latou faalaniga. Metotisi, sea. Nisi o le aufaigaluega, o le tausi matagaluega. Kama e matutua atu i luga o tausi matagaluega, o le sea. E tusa lena ma le toeaina i le EFKS ma le EFAKS. Ae a la le Ekalesia Katoliko, e faapena foi. Faapena foi. Faasologa o le aufaigaluega a le Atua i le Ekalesia Katoliko, o le Katinali. E tasi lava le taimi na i ai le Katinali i le tatou atunuu. Ia na sosoo mai loa lea ma le Akiepikopo. Akiepikopo, sui Akiepikopo, o le patele, sosoo mai ma le tiakono, o le faipule, ia, fesoasoani loa. E maioio lava faalaniga ma igoa o le paia o le au ositaulaga i le ekalesia ma le ekalesia. Tuuaia la le patele, tuuaia le archiepiscopo, le tiakono, a o fesoasoani, e le taua foi i latou ni faafeagaiga. Leaga e le i usia ni, e tutusa ai i ina le Ekalesia Metotisi ma le Ekalesia Katoliko. E fesiitai foi a latou fesoasoani pei o le aufaigaluega Metotisi. Ioe. Ona tau lava lea o le fesoasoani, tiakono. Leaga e tausi, e tausi ekalesia foi le tiakono. E faapena foi la i le faipule. A o le a la le tau o patele, o Felela ma Taposaa? E i ai le faalaniga lena i le Ekalesia Katoliko, e tau o le au nofo voto. Nofo voto. Faalaniga na e aofia faatasi ai Alii Felela ma Taposaa ma Mogike. E toe faafoi la le ie lea pe a penisiona le faifeau? Ioe. E pei ona fesili mai Samoa ala mai. A foi aua o lea o le a tatala le feagaiga. Lea o le a tatala le feagaiga ina ua le aunoa ma ni faafitauli na tutupu mai le galuega. A o lea ua fai le finagalo o le Ekalesia e ala i ana iuga, e manatua foi, o le feagaiga lea na osi a le EFKS, EFAKS ma o latou faifeau, e tuuoti, tuuoti. A i ai vaega e mafua ai ona le tau ia le tulaga lena o le osiga feagaiga. Muamua, ua i ai se faafitauli tuga ua tulai mai i le galuega a le faifeau ma le va ma le Ekalesia, e tatau ai ma ono mea ai ona tatala le feagaiga. Ia ona toe aliali mai foi lea o le ie lea. Tatala ina ua le mafai lava ona teuteuina se faafitauli na tupu. Ioe. Faatasi ai la ma lenei, lona lua, ina ua aulia e le faifeau ia tulaga faatapulaaina ma ua faaiugafonoina e le Ekalesia se i fai ai sina sema malolo le faifeau ina ua aulia ona tausaga e litaea ai pe penisione ai, ia, ona tatala loa lea o le feagaiga. Afai e aulia tausaga ia o malosi pea le faifeau i lona soifua maloloina, a ua i ai ma nisi vaega, e tatala lava le feagaiga. Manaia le fesili Samoa ala mai. Paul Semenko, a moe kolokolo loa le faifeau, ia faatea loa ma le nuu. Ioe, tulaga na. E taua la i le gagana EFKS ma le EFKS, ua saua le faifeau i le afioaga ma le ekalesia. A alu alu foi ae tupu se faalavelave i se isi o le fanau a le faifeau, ona i ai foi lea o upu na e maua i taimi o tatalaina o faafeagaiga, o le feagaiga, ua saua le ekalesia ma le nuu i le faifeau. Ioe. A o mea la faapena, e ta te le o faalogo a o toe tupu i nei aso. O nisi a o alo ma fanau a faifeau, ua faiaiga ai i totonu o le nuu lea. E le i ai lava ni mea na tutupu. Ai lava na fai i ai ni upu, fefaamagaloai, ia, ae carry on le va o le tama ma le teine ia. Ioe, e le pei la o taimi i tua atu o le mamalu o le Ekalesia ma le manumanu i iugafono o le Ekalesia, sa tutupu ai la mea ia. A saua le faifeau i le nuu ina ua ai e le faifeau le mamoe o le Ekalesia po o le nuu, ia, pe faapena foi ona tupu se faalavelave i se isi o le fanau a le faifeau, e tatala ai i ina le feagaiga. Po o a lava la ni manumanuga a le Ekalesia i le faifeau, tasi lava le tala a le faifeau. Faavae o le Ekalesia e pele i le loto. Ae ona o nei aso, e pei lava ua faafeagaiga uma lava faifeau. Ou te faafetaia ai lava au i le agaga o le Atua, o lo o faafilemuina ma faatoamalieina ai finagalo o taitai o le Ekalesia, aemaise foi o tagata loto o le Ekalesia, e le o i ai sa latou leo, e le o i ai sa latou tala. E ui lava ina ota faalogo atu ua faaaoga faaletatau le upu o le faafeagaiga i nai faifeau e maua loa nai tusi faafaifeau i Bible study ia e tele nei i nei ma nisi atunuu, te i ua faalogo atu ua taulagi o le faafeagaiga. Ae folofolo malie lava lota manatu foi lea faapea, a, e leai e tatau lava i lenei tagata ona fai ane sana fesili, ia ma faalalolalo i le o lo o faalagilagi atu ia o se faafeagaiga. Aua a faapena mai se isi ia te au, e faamalie ai i le finagalo, ua malie lava le faaaloalo, ae o lou auauna faatauvaa, ia e le feagai ia te au le faalaniga maualuga a le Ekalesia. E tatau i le tagata o lo o faalagi o le faafeagaiga, a la e na te iloa e le o tausia sana ekalesia, e le i osia sana feagaiga i totonu o le malumalu, pe usu le nuu e faatino ai mea na, e tatau la i le tagata lena ona faasao e ia ia tulaga ia. Ae aua le faalagi atu loa i lau susuga i le faafeagaiga, ia ona pei lea se puligi i luga tauau ma faangeenge. Aua. Aua e te tago i le malala e ola. Ioe. Leaga e sausaumalie ai ia tulaga faapena. A ua manino lava. Manino lava. Ekalesia Metotisi, tausi Matagaluega. Vaeane lava lau susuga i le tausi Matagaluega, pe mafai lava ona ou faaaogaina ia lau matatuai lea se i, ia pe afai e leai se tuai o le tou aiga. Ia afai o fai atu se faatonuga a le susuga i le faifeau Metotisi, ia o le a faapena ia ona fai lau susuga i le tausi Matagaluega. O le a se i savalivali mai tama taeao e tou te malaga i lau galuega. Faapena. E faapena foi le tali e agai i le fesoasoani a le Ekalesia Katoliko. E i ai nai isi ekalesia ia e fou i lo tatou atunuu e pei ua taumulimuli i le aga lea. E leai se mea e leaga ai. O vaega uma e fefaasoaai ia i tu mamalu o le ekalesia. O le a ou le taua leaga o lea ou te iloa ma ou manino o lo o ua amata foi ona faaaogaina e nai ekalesia ia, ia faatinoga o ia vaega i a latou faifeau. Pau lava la le tulaga e pei ou te le o manino lelei i ai e faaeteete ai foi la se tala a le tatou polokalame, ona o le taimi e manaomia ai e lea ekalesia se faifeau. Ae o le a sailiili malie pea i ai, ia atonu o se taimi ona manino lea i le tulaga lea. Po o le a le tulaga pe aami ni faifeau, ia pe fai foi ni siitiaga ma ni tofiga a ekalesia, ia e feagai ai. Ae atonu o lena ua silafia mai le uiga o se vaivai o tau faasoa atu, leaga e i ai ekalesia ia e pei e ui lava ina ua leva ona i le tatou atunuu ma talia lelei e le o Ekalesia Kerisiano, o lala o le Ekalesia Kerisiano. Ae pei e le o manino lelei ia te au ia le autovaa o le aufaigaluega faifeau e galulue i lea ekalesia ma lea ekalesia, pe faapei ona faatino lena vaega, pe osi ni a latou feagaiga. Ae e pei e talanoa lou manatu leaga e i ai si ou tei o lo o i ai i totonu o ekalesia ia. Ia, na ou alu e momoli i lana ekalesia. Ia, na i ai foi la le ie na, ioe. Ia, e ui lava ina ou le manino tele i tulaga ia, ia e na fai lava ia tulaga faapea. Ae faatoa lagona la ia faamatalaga e na ou pa'i ai leaga ou te le i maua i le taimi o le sauniga, sa fai sao lava le lotu ia. Faafetai i le Atua ua tino le faamoemoe. Ae leai ni, ou te le i maua i totonu i ina i le sauniga sa fai, ou te le i maua ai ni tautinoga. Fai le tautinoga a le faifeau ma lona faletua, ia, ma faapena foi ona fai le tautinoga a sui o le ekalesia, o le a osi ai i ina le feagaiga. Ia, ae o le a manino ai i se taimi. A o lea ua 3 minute tea ai nei le itula e 7. Ioe, masalo pe le o toe mamao, ia, ae taunuu, ia, ae le a ka atu le tatou pese lea se i talitali atili ai pea le koneti lelei mai o le tatou Malo. O lea ua 4 minute tea ai nei le itula e 7, ia, usi maia le faafofoga Samoa, ia e tainane foi o lautou maimoaga, ia, o lea ua toai taunuu mai le tatou uo e pei ona masani ai i Aso Tofi taitasi, ia, o le Susuga i le Leiataua, ia, Nielsen Peterson, ia, ae mau mai le toovae, ia, ma toamalie mai finagalo, ia, ae o le a amata la tatou talanoaga. E le tuuia foi outou finagalo, ia, ae alo ai agaga faaaloalo ina ia faatamalii outou finagalo. E faafeiloai ma faatalofa atu e le susu mai a lau susuga i le Leiataua o le Tauā, ia, e le uo masani foi ma le paaga masani a le siufofoga o le taeao fou, ia, afio maia ma tala mai aao i le tatou polokalame. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Lau susuga soifuaina, faamalo le soifua i lau susuga foi taitai o le tatou polokalame i lenei aso, o lenei foi afiafi. Ia faapea foi le faatonu o le tatou leitio, faafofoga a Samoa, ia Upolu, Savaii, Manua ma Tutuila, ma Apolima ma le matou nuu tele i Magog tai, ia, faamalo le soifua maua i tupu ma ee, mafai ona maua mai le ta evaga foi i lenei afiafi. Faatalofa atu. Malo, malo faafetai. Malo le soifua manuia. Le viiga o le Atua e foi pea ia te ia. Aua ana le seanoa lana tausiga alofa i lo tatou ola ma lo outou soifua, ia, e le tau lenei feiloaiga matagofie. Ae malo manuia. Faapea foi a galo ia oe ia, e lau susuga ia si outou motu e taua nei o le motu lapotopoto, ae faafetai o lena ua faaiu i ai lau faafeiloai i lenei vaega o le tatou feiloaiga. Malo. O le a se tulaga o i ai le tau i lo outou atunuu? Ua O lo o lelei lava mea uma. Faasolosolo foi ina mafagafaga, ia le gata i lena, ia, a o le la ma le timu, ia, o timuga masani lava ma la masani. Ia. Ae ua faasolosolo ina lelei, lelei foi mo e foi ua matutua le soifua. Latou foi faatoa taunuu mai Samoa, ia, o le tau lava nei e talafeagai mo outou, ou te masalo e malulu laitiiti mo outou, ia ae sili atu le lo masina ia ua tea. Ia, faamoemoe o lo o faapena foi manaia le tau foi i si o outou foi atunuu i ina i Amerika, i mea o lo o tafe ai le susu ma le meli. Ia, faamoemoe o lo o outou manuia, le soifua maua ma le lagi e mama i le alofa o le Alii. Faafetai, faafetai Leiataua e tusa ai foi o le faaeaea. Ae e silafia e oe ae tainane foi le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga mai. Ua le o toe tutusa le toto'o o le susu lea ua maua. Masalo po ua toto'o ai le tou susu. Ioe. Ua tele tupe a lenei atunuu ua lau e Biden i mea ia e tutupu ai taua. Ia, pei ua suavaia ai faapena le suā susu lea ua i inei. O le tau a matou, ua 3 nei aso talu ona vaaia foliga o le tau. E pei e faamalumalu e alu le aso atoa o faamalumalu mai, ae le timu. Ae oo ane i le aoauli, ia te i lava ua susulu malosi mai le la. Ia ona malulu foi lea o le taeao, ona o lo o faalialia valoaga foi i lenei vaega o le lalolagi ma lenei atunuu o lo o matou i ai, o se tau malulu susu, le tau malulu o le a feagai ma Kalifonia, aemaise lava Sikete nei o Kalifonia. Ia, o lo o pei e popole i ai isi, ia ae o lo o faafiafiaina le Matagaluega o le Suavai i lenei sitete, ia ona o California le isi sikete matutu i le tele o tausaga. Ioe. Ia e pei e faapena ai la ia se vaaiga o le tau ia i matou. Ia lea foi ua amata ona malulu mai le afiafi. Ia a o tulaga na. Ia ae o mea lava, ioe, mea lava e faia e le Atua aua ia le lelei foi ma le logo lelei o soifua o lana fanau. Fio la i se tapuaiga a outou lea e olioli i ai lo outou au malosi i le faaiuga o le vaiaso. Ia, lena lava. Ia, sa leai lava se isi na matau e oo ia le All Blacks foi i le final ona o tulaga foi faaletonu o latou taaloga foi ia na muamua. Ia. Taaalo ai. Ia, a o lea ua faifai lava, ia, ma o le toalua lava lenei leaga e le mafai lava ona aveesea le va lenei o Aferika ma pei e aufaatasi lava Aferika ma Ausetalia pe a tauva atu i le itu i Europa ma lena foi tulaga. Ae a oo loa i le lotoifale lea, Ia. Aemaise lava le tafatolu lea o Aferika ma Ausetalia ma Niu Sila, e le taitai fia faiaina Niu Sila ia Ausetalia, e le fia faiaina foi Ausetalia ia Niu Sila. Ia tuu atu loa i le va la lea o Niu Sila ma Aferika, ia o le mea lava e tasi. O lau vaai e le faigofie le final. Ia. Ae tatou matamata pea masalo o se final manaia nei talu ona fai final. O le a tatou vaai ai i le finau o au ia e lua, ma e le tetele foi ia e malo ai le isi. Ia faamoemoe lava e malo Niu Sila. O le isi vaega le ia taua. Ua e pei lava o lea taitolu, taitolu malo a Aferika ma Niu Sila i le World Cup. Taifa. Taifa, Ia, ia. Ilo po Niu Sila lea la lima ea po, ia o se mea faapena. Ei. A le, pe uma lava a le fa, a le taifa e fa Aferika e lima Niu Sila, se mea faapena. E leai, e i ai le lipoti o taaloga, aemaise lava taaloga o le World Cup na ou faitau ai, o lea e tutusa. Ia, o le uiga la o le taifa. Ioe, o lona uiga la o se isi o au ia e malo, po o outou po o Aferika, ia, o le au lena o le a muamua lima. Ioe. A o le mea sili ona taua, o lea ua so o se pigi lava tatou au i lalo i le Southern Hemisphere. E le o i ai se au a le North. Ia. Sa faapea e malosi mai se au le ituga aua leaga ua leva tele na malolo le ituga i le itu lenei. Ia. Ia ma foi ua tele lava suiga foi o taaloga ma tulaga ua i ai taaloga. Ia sa faapea ai o le tausaga muamua lenei o le a tulai mai se au a le itu lela. Manaia foi, faamanaia ai le matamata. Ia so ia e manaia foi au, o le a matua tilotilo lelei i taaloga ia aua masalo e le tatau ona misi i se isi o tatou le taaloga lenei. Ia. Ia o le a taoto ia vaega, tatou tapuaia, aemaise e leai lava se Samoa e o tapuai ia Aferika, ona e, ioe, o lea ua malo mai ia tatou ia le Olopeleki e agai i le final, ia o lo o tapuaia uma e Samoa uma, po o fea lava o le lalolagi o lo o i ai, ia ona o nai alo ma fanau Samoa o lo o Malie lava. O le au. Ia tatou talosia ia, po o le a lava le tulaga e oo i ai le taaloga, ia ae aua ne i i ai se isi e faamanualia i ni manuaga tuga, ina ia alofagia e le Atua ia le iuga o le taaloga. Ae ka amata ia i mea ua tutupu foi i lenei taimi. Lea ua logo foi le faafofogaaga a Samoa i so o se itu lava o le lalolagi o lo o afio ma papaaao ma alaala ai. Ae i ai lou manatu e sina vaega laitiiti lava e ese mai nai lo tulaga e pei ona i ai lenei vaiaso talu na amata mai le fono a le Palemene. E pei e o lea ua amata ona kino mai le iataua i le matau atu ia le tulaga solosolo manuia o le atoa o Samoa. Ia, o lea ua manino mai le pemita foi lea 7 aso. Ia, aumaia se tofa i lau susuga i sau foi matamata i ai i le tulaga lea. Ia, ni itu lelei ma ni itu foi e tatau lava ona toe teuteu lelei i ai i le lumanai. Ou te iloga o se mea lelei tele, a pei foi ona taua i le polokalame ua tea, o nei faigamalo e fou uma. E lona uiga o lo o taumafai e fai se auala e mafai ai ona i ai se sootaga lelei e le gata i faatauaiga a o fesootaiga. Ia ma taulia foi o le lava foi e tau e faalagi lava ia tatou faalupega foi e le mafai lava ona aveesea Tutuila ma faalupega o Samoa, faapena foi ia Tutuila latou ia ma tatou i le itu lea i Sisifo. Ae o lau vaai i mataupu ia, o le amataga lelei le mea lea o le tatala o le visa i le 7 aso. Pau le mea, o le fautuaga, aua ne i tatou abuse ina. Ia po o le a foi le faa-Samoa o le mea lea o le abuse. O le fai atu e 7 aso ae alu 10 aso, pe alu atu 7 aso ae alu masina, pe alu atu 7 aso ae alu atu nofo mau. Moi lelei. Aua o le ina e amata mai ai na toe tilotilo foi se isi faigamalo, ia ma nisi foi Tulafono toe tulai mai i le lumanai, ia ma tatou toe foi e foi i le leaga. Afai ua tatala le avanoa lea o le 7 aso, tatou taumafai e faaaoga tatau ina ia faigofie ona feoai tagata i le va lea, aua leaga e faigofie ona o i Tutuila ma o atu, ia aemaise foi ia faatauga, pisinisi, mea faapena. Ma ou te lagona o se mea, o le a tatou vaai foi i nisi foi mea e sili atu loa nei mea ua tatou vaai ai. Pe a faapea e mafai ona tatou mulimulitaia ia ni mea laiti ua tatala mai ina ia tofotofoina ai ia le tatou sootaga vavalalata lea ma Tutuila. Ia lea ua i ai le tatou konesula i Tutuila, lea la konesula foi lea i Tutuila i Upolu. Ia atonu o i o le a mautu ai ia ni mea lelei o le a tatou vaai i le lumanai. Ma o le ai foi lena a le atoa o Samoa mo nei mafutaga o lo o faia e faigamalo nei e lua. Malie. Faafetai i le finagalo faaalia le ia taua a. Ae e pei e le o manino mai si vaega foi lea aua e i ai isi tagata o le tatou atunuu e ui mai i Tutuila ona malaga mai ai lea po o Hawaii a pe lavea ai i lalo o le pemita lea 7 aso pe o le a se. E te masalo na o Tutuila e fai le 7 aso. Ia. E le mafai ona o atu toe atu o vaega o le feagaiga latou le va o Malo ia e lua a. Ia. E le faapea la le a o atu i toe o i Tutuila i Hawaii ma Amerika. Ia, lona uiga ai ua gau atoa le. Mo, sao a. Ioe. Masalo o le va o Tutuila ma Upolu lea e i ai le 7 aso lea. Ia, e lelei foi matou nei i fafo. E tele taimi foi o atu ai, ia ma tau tele foi o tina na nofo i fafo ua fia tausaga nofo i fafo. E leai lava ni passport Australia, ni passport New Zealand ma ni passport foi lea o faia. O lea lava feoai ai passport Samoa. Ia, e i ai la taimi e fia feoai ai. Ia, ae faigata mea ia o visa mea faapena. A o le a tatala ai foi la le avanoa lea e faigofie ai ona o atu ma felelei i Tutuila aua pe 3, 4 aso ma toe foi. Ou te masalo o se mea lelei lena. Ia, ae mo le aufaipisinisi, ia ma le aufai faalavelave, ia ma le au asiasi aiga, ma le au tafafao ma le au eva, ia, e manaia tele. Manaia tele le 7 aso lea ua amata mea ai lea foi fuafuaga ma le feagaiga a Samoa ma Tutuila. Ia, faafetai o lea ua manino mai lou finagalo i le tulaga lea. Lea ua usu le fono a le Palemene o le tatou atunuu. Masalo pe toe tasi se fono e tailo i ai, ou te le o manino lelei i le tulaga lea. Masalo pe toe tasi se fono o lenei tausaga ona maea lea o fono o lenei foi tausaga 2003. Ae mo le fono lava ia e pei ona na i ai i lenei taimi o lo o faagasolo pea ia taualumaga o le fonotaga. O le a se matau Leiataua? Le a foi sou silasila atu i ai i le uluai aso o le fonotaga lenei? Ma o le a foi se tulaga na e lagona i lou finagalo ina ua usu le fono, aua e pei o le isi lea fono puupuu, le isi lea fono puupuu i lau matau, aua na ona tuu atu lava i Taitaifono o Komiti e aumai, e pe toatolu ea ia Taitaifono o Komiti na e le i e toe talosaga i se isi umi e toe tapena lelei mai ai latou lipoti, ia ona tolopo loa lea o le fono. Ona o le isi vaega, o le taeao lava lena faatoa tuuina ai i luga o laulau o sui usufono o le Palemene ia le lipoti a le Komiti lea ua amata ona talanoaina i le taimi lenei. Ae mo le amataina ia i folafolaga a le Fofoga Fetalai, pei o i ina le e tau faaalaala atu ai se fesili. O le a sau matau i ai i tulaga e pei ona tatalaina ai le fono e le Fofoga Fetalai i lena taeao? Ma le agaga faaaloalo Leiataua. Masalo o le isi fono o Tesema, pe afai e maea ia taualumaga o le mataupu e faasolo o le taimi nei. Ia. Ia, faatoa toe fono ai le Palemene ia Tesema. Ia ma faauma mai ai lipoti ia o lo o tolopo. Ae o le fono lea, e toatele lava e na fia matamata i le fono nei ona o le tulaga nei ia Tuilaepa ma Limoni. Mo. Ia, ae sa faasilasila foi i le amataga, o le fono nei muamua o le faatautoina foi o faipule nei e tolu lea sa toe tulai mai. Ia, a o lea lava na aafia lava foi i le faasalalauga a le Fofoga Fetalai le toe auai foi o faipule ia a Lepa ma Faleata. Ia, e le i auai la ia le susuga foi ia Tuilaepa, aua masalo o lea po o i inei ea lea e i ai Tuilaepa i inei, ia po o ni ana siaki po o le a se tulaga o i ai nei, ae na o Limoni la lea sa auai. Ae na vaaia lava le toatele o latou foi sa le fiafia i le mataupu lea. Ia, ae e ui i lea, ou te malamalama i le tulaga lea e saunoa ai le Fofoga Fetalai. Ia, ae e le faamalieina ai le loto o le tele o tagata, ona o le tulaga lava lea, aemaise lava itu ogaoga ia o le contempt of parliament ma le contempt of court, lea e aafia ai le toalua lea, ia ae lea ua saofafai, lea foi ua faaali manatu. Ia, e faigata tele ia tatou na talia ia ni tagata faitulafono ia ma ni faipule o lo o solitulafono ona saunoa ma auai i fono faapenei a le Maota. E ui i lea, o lea foi na manino i le faasalalauga a le Fofoga Fetalai o lo o faagasolo pea le tulaga o le apili. Ia, ae ou te ofo foi ia laua nei pe afai e auai, a o lea e tua pakatua mai le apili lea e le o aveesea. Ia pe faifai nei ae toe laga le mataupu lea ae toe aveese foi. Ia, o le faanoanoaga lena, pe se taaloga foi lele o le lape ma le pe, a pe, ia alu i tua, ia toe sauni mai tua o le isi tagata e foi e tamoe ai. Ia ae tatou vaavaai pea, vaavaai pea aua o le isi mea foi lele mataga o lea lava e pisa lava i le mataupu nei a Limoni. Ia, o mea foi faapenei e, ia, talosia ia faifai ae ia sao. Aua a faaletonu, ia tatou vaai foi le isi mea sili ona mataga o se faipule ae saisai mai totonu o le Palemene. Malie lava, e moni lelei le saunoaga. Pei o tulaga ia e i lou lagona le ia taua, vaeane foi le faafofoga mai, ia tainane foi le faafogafoga a Samoa. Faatoa tupu ou lagona ina ua ou faalogologo faatolu. Faatoa tupu ou lagona ina ua faatolu ona ou faalogologo i le amata mai ai i folafolaga na a le Fofoga Fetalai. Pei la ona e saunoa amata sa tele lava tagata na mulimulitaia le fono lea ona o le tulaga i e foi sa faamalolo i le iuga a le Palemene. Ae ina ua uma la lau faalogologo faatolu lea, o ina ua alofa i le Fofoga Fetalai. Aua i se faauigaina e le matau a nisi tagata foi lea e taumulimuli i upufai o Malo, e pei e atagia mai ai ua toilalo le tatou Fofoga Fetalai. Ioe, i le va ma tagata ia. Ae o le mea e sili ona faanoanoa ai lou loto, o fea o fai i ai le upu foi lea o le tafatolu fefaatauagai. E pei ua aumai loa le iuga lea, toe tupu i lou loto ina ua ou manino lelei ina ua ou faalogologo faatolu ma faauiga ia folafolaga, aemaise o upu na saunoa i ai le Fofoga Fetalai. Pei na manino mai i lou loto, leai ua fai lava si ova o le pule a le Faamasinoga nai lo le o le Palemene. O le a sau finagalo i lea tulaga, aua e pei ua uma le faauiga o Tulafono ma faamatala Tulafono, ae i lou lava manatu toatasi na o au se i fesoasoani mai Leiataua, e pei o lea ua o latou talepe le Tulafono. O le a sou finagalo i Tuilaepa? Leiataua. O mea muamua, o ke vaai o lo o pei ua ave le faaaloalo a le Fofoga Fetalai i le faaiuga a le Faamasinoga. Ae le o aveese ai le tulaga o lana apili lea e toe finauina ai foi le mataupu. Ui lea, o le mataupu lea na fai ai le faaiuga a le Faamasinoga, o le tagi a Limoni ma foi lea ma Tuilaepa i le faaiuga lea a le Palemene. Ia, o le faaiuga la lena, o lea pei o lea e fai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ae e le i ai se tagi a le tatou, ke le pe mafai ona fai e le Palemene le mea lea ua laga lea ua fai e le Fofoga Fetalai le apili. Ae sa tatau ona apili le sa tatau ona apili le sa tatau ona o atu le Palemene e ave le latou mataupu i le mea ua ala ai ona faasala le toalua lea. Ia, ae ou te le o alu tele i lena itu aua leaga o lea ou te iloa e le i uma le mataupu. E le i uma le mataupu. Aua faatoa mafai lava ona fai ni tatou tala pe a tulai mai le apili lea, ua faiaina. A faiaina loa le apili, ona tatou vevesi loa laia lea. Ae a faifai ae tulai mai e faamanuiaina le tatou apili, ia ona tatou iloa laia lea o le mea sao lena e tatau ona fai. Ae tatou talitali pea ma onosai se i fai gaoioiga a le Faamasinoga ma leaga o le tele e fai atu pei foi ona talanoa foi i le taimi muamua, o le tele lava o nei faaiuga a le Faamasinoga, o lea lava e fai mea na avatu i i i taimi na fai ai ia foi na teuteuga o Tulafono i lalo o le HRPP i le taimi lea na latou umia ai se pasene sili ona tele e sui ai Tulafono. Ia, e le mafai foi la e le Faamasinoga ona aloese mai faaiuga na. Aua pau na faaiuga e fai ai latou faaiuga, o faaiuga e avatu i le Palemene. A sese atu lava la le Palemene, ia e sese foi le Faamasinoga. Ne i te i ua tatou tuuaia le Faamasinoga, ae le o mea o lea na fofo atu i le Palemene i lalo o le HRPP i le taimi na latou umia ai le pasene sili ona tele lea na fai ai fesuiaiga o le Tulafono. Malo, malo faafetai i le tulaga e pei ona e toe faaopoopo mai ai i le mataupu lea. Ia ka me'i atu i, aua o lea ua manino lelei le faafofogaaga a le atunuu. Tulaga o le lipoti a le komisi foi lea lea na tofia e le Kapeneta, ia latou te sailia foi ma toe iloilo vaega sa mafai ona oo i ai le taumafaiga a le Ofisa o Faiga Palota ina ua maea le palota lea o le o le tulai mai ai le paeaiga lea. E foi la ua tatou manino ai, ia o le tele lava o vaega o le lipoti lea a le Komisi, e le lagolagoina e le Komiti Faa-Palemene na tofia, ia latou te toe silasila totoa i le lipoti lea a le Komiti. Ae ka amata ia leaga e ui lava i le tele lava o mataupu ma vaega o le lipoti lea a le Komisi na fai i ai le galuega a le Komiti. Ae pei lava o le mataupu na matua iloga ona tofu saunoa i ai sui na mafai ona saunoa mo le vaega lea. O le mataupu lea o le 10%. Ia, e pei e manaia i lou manatu tailo i sou finagalo, ae taamaia ia ia ni itu e lagolago ai ma ni itu e le lagolago ai le toe faatulai mai o le 10%. Aua o lea ua manino lava, a lea ua fulisia ia le fono a le Palemene i lenei aso e lagolagoina le toe fai o le 10%. Pe 18 ea ia i latou ia na lagolagoina, nai lo le toavalu na teena ia le. Ia ae o ngai a taua mulimulugaveve ia ma tulaga e, ia e tatou te mafaufau atili pea i ai, ia leaga e tatau lava ona fai i ai se tatou tala. Ae aumai sou finagalo, ia po o le a foi se vaega o taoto i ai le tofa i lau susuga, ia e tusa ai o nei vaega e pei ona o tatou maua i ai i le fono a le Palemene. O le mea muamua ia te au, e tele ni faipule na ou faalogo taua ia le Malo Aufaatasi ma mea ia e fai e isi atunuu lea e i ai Initia ma ia ma foi lea ma Nigeria ma nuu Afelika, o nuu na e e foi nei faaletauaina ia latou ia le itu nei o tamaitai. O le o mea na, o ke loiga o lapisi uma ngā mea. E le o se mea e taua ia te au le mai fua o faataitaiga isi atunuu e fai ai Samoa. Leaga o Samoa lava ia e tulaga ese. Na pau o lea, ou te lagolagoina ia le tumau o le 10%, ona o le mataupu nei, o la e i totonu o le Faavae Sili a Samoa. O lona uiga e le mafai e se isi o tatou ona aveesea le mea lena. Afai o la ua i totonu o le Faavae, e ui ina feteenai ia le faagaga o le 10% ma le ma le isi vaega lea na feteenai lea na ala ai ona tulai mai Toomata Nora, o le sili o palota nai lo le i lo isi le 10%, lea ua feteenai ai mea na. Ia te au la, e faigata tele ona tatou aveesea le mataupu lea ona o la e i totonu o le Faavae Sili ma le Tulafono Sili a Samoa, le Constitution a Samoa. Lea la e tau ai se agaga foi lele e lagolago, ona e ave le tatou faamuamua i le Faavae Sili a Samoa. Na pau le mea, o le mea sa tatau ona talanoaina i le mataupu lenei, o le auala e fai ai le 10% lea, ina ia aua ne i toe tulai mai le mea lea o le 5, o le 51 o foi nei o faipule ae fai le 5% ae vaai ua 6. E tatau ona fai se Tulafono e puipui ai le alu i luga ma le alu i lalo. Afai e uma ae 5, 5.5, e tatau ona alu i luga i le 6. Ae a i lalo mai o le 5.5, e tatau ona tumau i le 5. O le mea lena e tatau ona agai i ai le Tulafono lea, ina ia aua ne i toe feteenai le mataupu lea o le 10%. O le mea lona lua foi e tatau ona ou vaai i ai, e mafai foi ona fai se Tulafono teuteu, e ave le 10% i pati. A faapea o le a se tulaga foi lele, a faapea o le a le tulaga o i ai, muamua, manaia le ave i pati, o le ala foi o latou sui, e tatau ona 6% latou sui tamaitai. I tofu le pati ma le, ia ono, ia amata mai pati le ono, le ono, le 10% o tamaitai. A oo foi la na uma faiga palota, e tatau foi ona allocate le 6% lea i pati o la e tulai mai ma faamanuiaina ia latou sui. Ae aveese la le mea lea, lea aua o le mea lea na tupu nei, sa lelei lava le tatou 10%, mai lava i le amataga i le 1962 na lelei lava. Ae na oo loa i le Paeaiga lea na tea, manatua foi, na 26 26 ia palota. Ia oso loa Tuala i le FAST, ia 27 26, ia oso loa ia Tuilaepa finau le siusiu lea o le 10%. Ia ae uma aega ua au i ai le ua au i ai le faamasinoga. O se mea valea tele, e le gata ina valea le mea na ala ai ona mafua ona o le fia malo. Ia ae toe avatu foi i le faamasinoga, faavalevalea foi lena faaiuga. Aua e tulou lava le faamasinoga, ae na tou te iloa uma lava na tou o i le aoga. E le ono se e le ono se 10% o se 51. Ia, o le mea leaga lena. Ia te au la ia o le teuteuga o le 10% o le mea e tatau ona fai ai. Ia, aua a tatou fai atu nei e aveese le 10%, ia ae toe sau le faaiuga mulimuli faapea mai e le mafai ona aveese mo le Tulafono Faavae. Ia ona tatou te o tatou fetai fua. Ae faamama avega le tatou mafaufau foi lele o le mea o la e i totonu o le Tulafono Faavae, e faigata ona aveese. Ae tatau ona fai i ai se faiga, tatau ona fai i ai se teuteuga. O tulaga ia e pei ona aumai ai lou finagalo, aua o lea e matau atu ai i le tele lava o finagalo, ia o le a agai ia faapea se talanoa, o le tele lava o finagalo o sui usufono o lo o agaia ia le faigamalo, e pei o lea e latou te talitonuina lava le faapaseneina o le 51. E pei o lea e agai lava o latou manatu e ono lava le tali. Ae ui lava ina manino lelei ia tulaga o fuainumera ma e le ono e 5.1 pe a ili le 5% o le 10% o le 51. Ia ae tatou alu ia faapea. E taua foi le vaega e pei ona i ai lou finagalo ona o lo o i totonu o le faavae o le tatou atunuu. Ae o le a sou finagalo o lea ua umia le 2/3, e le mafai ona toe amend ai i ina le Tulafono lea. E mafai pe a faapea ou te iloga e foi isi aiaiga o le Tulafono. Atonu e mafai. Ae peiseai o le mea lena lea na tau alu atu. Aua ia te au lava ia, ia te au lava ia, o au le manao a 10%. Ae peiseai e faigata ona fai sa tatala pe afai o la e i totonu o le o le a manatua foi o le tele lava o mea, e le mafai ona amend ia le faavae. Ae e mafai ona amend le faavae, teuteu le faavae. Ae le mafai lava ona aveesea, lona uiga a oo foi i le lumanai, ae toe laga foi e se isi mataupu, e tatou toe foi lava i le faavae. Ae ala ona tatou fevaevaeai, ona o foi nei o mafuaaga faavalevalea e ala ai ona lote. A fea lava le mataupu e taatia mai, e leai lava se mea e lote ai fua. Pei ona fai atu lau tala, faatoa lote lava le 10% lea, ina ua vaai atu o Tuilaepa o le a faiaina, lote loa. A la sa manaia lava. O lona uiga o le since la ona o lea la ua faaaoga e Tuilaepa le vainiu lea e fai ai lona tulaga faale lea na tau aumai ai lana finau lea, a lea ua sao, sao mai lava i le faamasinoga, ua tatau loa la ona fai se fuafuaga mautu, ia ma se formula mautu ina ia fair. Aua ke masalo a na faapea i ai le tatou faavae, i le mataupu lea e fai 10%, ae tuu ai ma le mataupu lea e faapea o le alu i luga pe a 5, pe a 5.5, po o le alu i lalo pe a le atoa le .5, e le finau le mataupu lea. E le tupu se mea i le mataupu lea pe a na i ai le faaupuga i totonu o le faavae. O isi vaega taua na matauina i finagalo e pei ona faaalia, ua aumai e nisi o sui na sausaunoa i le tulaga lea, le va foi lea o le faataotoga o matai i totonu o le aiga, i le va ma le afioaga. E i ai lava matai e saofaga i totonu o le maota o le afioaga e lokea ai upu o le nuu, o matai fai upu na o le aiga, e pei o le sao ia ma se tulafale a le aiga lea, a le tamalii lea. E pei e pau ia o, ia e pei na aumai e le faipule lena, o le suafa tamalii o se aiga. E pei e faatusa la le suafa tamalii i le faipule lea na malo mai le faiga palota a le itumalo. Ae pei e fesiligia la e le faipule lena, po o le a la le tulaga o le a i ai le tagata lea o le a sao mai totonu o le 10%, ae talanoaina le a foi le tala o le tupe a le atunuu. Tusa o le a lua ai i ina finagalo o le itumalo lea, i le e le fea la ma isi itumalo o lea e taitasi lava o latou, o le a sou finagalo i ai i tulaga ia? E sao lelei, tasi foi lenei mataupu e tatau ona i ai se teuteuga o le Tulafono. Po o a, e tatau ona i ai mea e le tatau ona aafia ai faipule nei e omai i totonu o le 10%. Mo le faataitaiga o se mataupu taua e aafia ai itumalo. E le tatau ona, e le tatau ona palota le 10%. Manaia lava le o atu i totonu o le fesoasoani i mataupu foi na e lautele ina ia manuia ai Samoa ma le mataupu. Ae a oo loa i mataupu tau palota, ia ma nisi mataupu, e tatau ona i ai ni conditions o le 10% lea, ina ia aua ne i faatutusaina le latou aiatatau ma le faipule o la e palota. Aua e sao ai la le tala lena. Lona uiga o le a lua palota a le itumalo o la e tulai mai ai le sui, ia ma le itumalo o la e i ai ma le 10% lea. Ae e tatau ona i ai se Tulafono ma se teuteuga, aua ai ne i palota ia le sui lea, vagana ua leai se latou sui aloaia. Ia ona tulai lea e fai ma sui. Se i toe faapupula laitiiti mai lava le vaisua lea pei ona faaiu i ai lau, se i vagana ua leai so latou sui. Vagana faapea o lea ua maliu, ia pe faapea o la ua malaga i fafo, ia pe faapea o la ua gasegase ua le auai i le fono. Ia, ona tulai la ia lea o le sui lea e fai ma latou sui. Ae le tatau ona palota le sui aloaia, toe palota atu ai ma le sui lea. Aua o lona uiga o le a le fair, o le a lua palota a le itumalo. E pei o manaia, manaia ia le tulaga lea i ni aiaiga ma ni teuteuga e pei ona aumai ai lou finagalo lea. Ae pei o le isi vaaiga lea na mafua ai ona fepeisaiga lea e vevesi mai ai e oo i le aso, ina ua faaaoga sese e Tuilaepa le 10% e avea ma vaega foi e maua ai se malosiaga faapaki. O le a sou finagalo i le tulaga lea? E matua sese lava. Ia. O le auga ia o le Tulafono ina ia i ai sui tamaitai i totonu o le Palemene. Ae le o se auga o le Tulafono le faamalo ai o se pati, pe finau ai ina ia malo se pati. Aua a na faapea nei e tulai mai le mataupu lea e faapea e 20 ia e 20 ia le HRPP ae 31 le FAST, e le taitai tulai mai le mataupu lea. Le taitai. Ia. O le a la le tulaga lea la agai i ai ia le 10% lea la i ai? Ona ou te le o manino i ai pe toe foi e le Kapeneta toe, o le a le process ina o le mea? Ia foi lea o le a faapea nei uma nei le tulaga lea a le ma ia fa le talanoa le Kapeneta. Ia na mele se faaiuga pe o le a le mea o le a fai i ai. Ei. Manaia. Ae e pei lava ona matauina le toatele o faipule o lo o lagolagoina, ona o le itu foi lea o le faatauaina o tinā. Ae e pei e i ai le mea o lo o vaai i ai lou manatu, ona e o uiga foi ia faa-Samoa e pei ona sau ai i le amataga, e pei e ave lo latou faaaloalo i le itupa o tamaitai. I se isi la itu pe a tatou liuliu lava e vaili le uiga o le faaaloalo lena, e pei o la e i ai ma le tau faasee. Ioe, lea la ua suia ia augatupulaga a le atunuu ma ua ofi mai ai ia i le tulaga lena e tatau lava ona aia tutusa ia le itupa o alii ma le itupa o tamaitai. Lea la ua tele lava ina seei le itupa o tamaitai i saofaiga a matai o nuu. Ae pei o le isi vaega manaia na ou faalogologo ai i se isi o polokalame i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, na faaali ai e le tinā ia Tupai. O le vaivai o tinā e lalaga i luga atinae e manuia ai lona aiga, faasolosolo i le nuu, ia ona amanaia ai lea o le nuu pe a pale i le saofaiga a matai. Ou te faatusaga ia le finagalo lena o Tupai i le, e se i tulou foi lava ia le afioga i le Tamaitai Minisita ia Agalosa. Aua ou te le mailoa ia Tupai pe fua mai fea lona finagalo lena, a o le tulaga tonu lava lena lea na pale mai ai Agalosa. E mulimuliai oo ia le finagalo o Agalosa o le a tauva i le tofi faipule o lona itumalo, a ua leva ona tulai mai lana tautua i lona afioaga ma le itumalo. Se i fesoasoani mai i le tulaga lea. O lea tatou te iloa uma lava le tulaga o tinā ma tamaitai i totonu o le atunuu, aemaise foi o lea ua faakerisiano. E le gata faakerisiano, a o lea foi ua tatou o i le Palemene. Amuia ia tamaitai. Ioe. Amuia o tatou uma lava e fai tinā. E i ai tatou tuafafine. O le faiga o le faatumutumuga lea o le faaaloaloga. E ta te le fiafia tele ai se isi e ita i lota tinā pe ita i lota tuafafine po o teine o lota aiga. O le faaaloalo maualuga lea e ave i tamaitai. Ia manatua foi le amataga mai Samoa, o le tulaga ia o tamaitai o le feagaiga. O ia o le feagaiga o le aiga. O se tulaga maualuga e le o se tamai tulaga. Ia. Ae ina ua ofi mai ia tinā foi i itu ia o suafa matai, ia la e talia lelei lava, ma le taimi la e talia lelei lava. Malie, malie. E i ai ia tulaga foi o le matou, i isi itu o le matou aiga, ua fia matai nei i suafa o le aiga, ia, ua faamatai. Ae aveese loa le tulaga lea o le feagaiga. E le toe taua o se feagaiga. Ona o lea ua ave i ai le faaaloalo. Ia, ia te au la, e tele lava le avanoa lea ua ave i tinā. E le gata o lea e tumau i nisi o aiga, o la lava e tumau le feagaiga. O lea ua suafa matai, o lea ua omai tonu mea faigamea a le nuu. A o lea foi e maualuga lava le vaai ia tatou nei e le faapea o faaitiitia. E leai la se mea o tulaga mai e tau faapea mai o tatou vaai maualalo i tiga. O la foi faitau tua tiga. O le taimi nei ua matua amanaia lava ia tiga e ona o lea ua le gata ina faigaluega, a o le latou tomai i aoaoga, a o le latou sao i nuu ma itumalo ma le atunuu, a ua matua ova le tautua a tiga. E le tatau la ona tatou faapea e tau aumai le 10% lea e tau polokiki ai le faiga o le mea. Aua leaga o lea o le a amata ona faapolokiki le faiga o le 10%. Ia, ae o le 10% lea na fai, na fai e le i suafa ia ni tiga e le i ai se mafaufau faapea e suafa matai ni tiga. Ia tulaga la na ia te au lava ia, o le faapolokiki o le 10% o le mea sili lena na sese. A o le faaaoga tatau o le 10% ina ia i ai le leo o tiga ma i ai ni sui o tiga i totonu o le Palemene, ou te auai i le mea lena, ou te mafai o auai lava, talosia foi ia oo atu 10 pe 20 ni tiga, o le tauga manaia lena. Ae pei ua tatou lotea tele le 10% nei ona ua faapolokiki e Tuilaepa le faiga. Lea ua ala ai ona tatou vevesi ma pisa. Ia, matagofie ia lou finagalo ma lau faasoa Leiataua aua e tele lava ni teuteuga e ono tulai mai, aua o lo o fefinauai lava lagona. O le toatele lava o le atunuu, ia ua le mananao ai i lea vaega. Ae leaga tatou te mulimulitai ma faaaloalogia iuga e sau mai totonu o le fonousu o le atunuu. O le fono sili lava lea a le Malo. Ia, e i ai foi itu lelei e tatou te manatu e tatau ai ona faaauauina le 10%. E i ai ona itu lelei. Ae a tatou fuli foi e lalaga itu faalelelei, ia, e pau lava le vaega e tatau lava ona o tatou manatu i ai, o le maua ai o le toamalie ma le filemu o le atunuu. Aua e moni ma ou lagolagoina lou finagalo. A na le tuua e Tuilaepa ia le 10% i le faapolokiki ma polokiki leaga ai, manu o lea e toamalie le atunuu i le taimi lenei. Ae faafetai mo le vaega. O le a sou finagalo i le aumaiga e le Komiti o aso o le faiga palota? Lea e taoto mai ai, o le a lava ituaiga palota e tasi lava le aso e fai ai, ae amata mai le 7 i le taeao e tau i le 4. O matua manaia tele. Ia. Ia kākou, o kākou e na le 2,000, 205,000 tagata a tagata palota e le taitai e iloa pe na 100 ma tupu afe, na 100 ma tupu afe tagata palota. Moi lelei. Fuafua ia Niu Sila e 7 miliona ia tagata ae le atoa se aso na fai ai. A, ta le 8 ua maua le faaiuga mea uma lava. Se o lea ua fai nei ua kenikolosi mea uma lava. Ia. A le ofisa lea o faiga palota, o le taimi nei ua tatau ona aumai fafo ni tagata e aoga i le faiga o le mea lea ina ia afa ae le aso ua uma faiga palota. Ioe. E leai se mea lea na toso fua i le 2, ia le palota na tea nei. Fai mai a le maua se iuga i le Aso Toonai e faalau i le Aso Gafua. A. Ia. Oh, okay. Le gaogaosa ma le piopio e ono tupu ai. Faiga palota i tua atu. E 2 ea pe 3 aso o tatali ia mea avatu. Ua muliga lava nuu foi na e mamao po o Niu Sila ae palota i Samoa. A. Moi lelei. Moi. A o nuu i tua ma Savaii ma o nuu i tua ma Savaii lea e fai faiga palota ae 2 aso o tatali palota. Ae a foi sole. A. Ia te au la ia. O le taimi nei i le ofisa nei o faiga palota, aumai ni tagata se toafa pe toalima e aoga i fafo i le faiga o le mea nei ina ia amata le faiga palota i le 8 i le taeao ae ta ae le 4 ua uma, ta ae le 6 ua maua le iuga o le faiga palota. Ae pei o tulaga na lea na taoto mai ai le toe lauliliuga e le Komiti a le Palemene o le Lipoti ma le a le Komisi foi lea. Lea ua tulai mai ai le iuga a le Komiti. Tasi le aso o le faiga palota, ae amata i le 7 e tau i le 4. Tuu ia isi itula a o malamalama e tapena ai ia tagata faigaluega o le ofisa, ia ma momoli iuga o fale palota e pei ona i ai. Ae ia, ioe, o tulaga uma lava ia e pei ona e saunoa, e tatou te ofo atu lava i ai. Ma le isi lava mea e tatau lava ona faaeteete i ai le Ofisa o Faiga Palota a Samoa, o le talitonuga foi lea faa-tatou, e moea loa se mea, ua masalomia loa. E moea loa se mea, pe o fea lava e fai mai ai, o la e loka lelei ma a ma a, e tiute e leoleo. E leai. Ai se loka e loka se agelu. Ia, ma tiute ai le agelu. Ioe. Ae faafetai, faafetai pe a tupu lea mea ina ia aua ai ne i ai ni tulaga masalomia o galuega a le Ofisa o Faiga Palota. Lea na manino lelei le faaaliga a nisi foi o le Three Amigos. Po o si au uo mamae ea o Ale lena na ou faalogo atu ai i lona finagalo. O tautalagia le mea lea o le faatosina. Mea lea o le faatosina ma ave ai loa la lona finagalo ina ia i ai se vaegatupe a le Malo, 50,000, e ave e tapena ai le campaign a faipule. Ina ia aua ai la ne i, ae lipoti mai le faaaogaina o le tupe lea. Ae tulai atu le isi amiko, le amiko o le Vaa o Fonoti, lagolago le mea lea na fai ai le, ae amata atu la le 30,000 agai i le 50,000. E te lagolagoina lea vaega? Lagolagoina pe a i ai se Tulafono e mafai ai ona ona mulitaia le faaaogaina o le 50,000 po o le 30,000 nei. Aua ke fai atu ia oe e tatala loa le 30,000 po o le 50,000. Ia e sau lava le faamaumauga la e paleni. A o le tupe la ua alu, ia, $100 i, $20 i, ia, e uma ae e kolapu lava le mea. E lona uiga la ia te au ia ou te lagolagoina le mataupu pe afai e i ai se komiti faapitoa ina ia latou mataituina le mataupu lea. Ia, e 50 sui, afai nei ae o le 55, ou te fai atu, o le isi foi lena galuega tele e fai, o le leoleoina o le faaaogaina o tupe nei. Aua e $50,000 lea e avatu ae uma aega, e i ai lava le isi faipule ua oo lava i le 100,000 pe a oo ina gaugautai i le mea lea e fai. A o le fesili la e tulai mai, ua lave fau lava o e saunoa, o tupe a ai ia la, tupe a le Malo, o tupe a le aufailafoga ia la ave e fai ai campaign a faipule. Ia aua tele lava isi mea o tupe lava a le pati, e le ni tupe a le Malo, o tupe a le pati. Ia, ia. Ia, ae le taulia foi tupe a le faipule lava ia. Aua atoaga lava le pati e fai latou fundraising i totonu o le 5 tausaga. Ia o atu ai ua i ai le tulaga lea. E le mafai ona ave ni tupe a le Malo e fai ai ni campaign a se faipule. O tupe lava a le pati ia i latou suega tupe ia ma tupe a le faipule lava ia o la e tamoe ma fia malo. Ia ona amata loa lea ua amata atu lelei ae fia malo loa amata loa ona o le tulaga piopio lea o le ua ova atu i luga le faaaoga po o le tulaga lea o le faatosina i mea e le tatau ona oo i ai le faatosina. O le fesili Leiataua, e tulai mai la i le vailiu lea. O a tonu uma, ia, o a uma mea e tatau ona agai i ai le tapenaga o le faatosina. O le tufe, na o le tufa o tupe ma faatau taga alaisa mo tagata. Ia o mea la na lea ke fai atu ai e le pe o ke tau le lagolagoina le mataupu lea. Ioe. Aua laga o mea faapenei, ia o tupe nei tatau ona o lava i nei Niu Sila, o tupe nei e o e komiti foi na e o e o campaign. Aua e fai le komiti a le faipule. Ia. Ia e o e campaign, ia fai o mea foi o faailoa, o signs, Ia. Ia, mea faapena. Ae le o ni tupe e tufa e fai ai ni pasese a foi le itumalo pe fai ai ni mea i se aiga. E le o mataupu na e o i ai tupe ia. Tatou te manino lelei i tulaga ia, aemaise Tulafono o atunuu nei tatou te nonofo ai i le tulaga lea o campaign mo faiga palota. Leaga ou te malamalama lelei foi i mea foi a lenei atunuu. E tapena lava e le Vaega Faaupufai ia le latou sui latou te lagolagoina, ona ave loa lea o le latou fesoasoani tupe. A la foi e sauni ia le ia le a foi ia le ia le sui latou ia ua fia kamoe mo le faiga palota, e ka'u mai i le komiti o le faiga palota a lea sitete po o lea sili nei ia matou, pe fia lau paketi lea o le a tapena ai lau campaign. E ese mai la le fesoasoani a le pati. E fai lava la lipoti o le faaaogaina o tupe agai i le ofisa o faiga palota. Talosia la, ae faapena la le tulaga lea e i ai Samoa, lea o le a oo i ai Samoa. Ae e laugatasia uma Malo faakemokalasi e pei o Niu Sila ma Amerika, e matua falepuipui lava le tagata togi tupeina ia le tagata palota. Ia, se i aumai i ai sou finagalo. Manatua foi a fia foi mea nei o sponsors. Ia ma kamupani. Aua e i ai foi ia faipule nei ua aafia foi i mea na, ia e vave lava faamavae le faipule pe fai se suesuega a le faipule pe a faapea o lea ua o lea e le o declare ina e le faipule se meaalofa na avatu i se kamupani ia po o se sponsor po o se tagata lagolago. So se tupe lava e ave i le tagata kamoe, e tatau ona faamaumau ma lipoti. Ia afai la e, afai la e lipoti tupe na aumai le pati ma o tupe na alu ae le lipotia tupe na aumai au uo ma le aufaipisinisi ma o tama ia e lagolagoina oe. Ia o le o le o solitulafono le mea lena. Moi lelei. E pei lava ona ou talanoa atu Manufui o lea e faafogafoga le atunuu. Leaga e i ai ia se isi foi o le atunuu tatou i inei i le itumalo numera 1 a Long Beach, ou te masani lelei ai, na tamoe foi i faiga palota a le atunuu lenei. E pei la o le vaega lea ua e saunoa i ai, o tupe faameaalofa mai a uo, o kamupani e lagolagoina lou faamoemoe, e le faaliloliloa e lipoti uma ai o. A o le isi la mea malie na ou iloa i le campaign a sia foi uso Samoa na taumafai e tamoe i le faiga palota a Long Beach District Number 1, e fua ia meaalofa e talia mai e ana kamupani, po o ai lava kamupani, i lau anavatau le e ke faamoemoe e ke alu i o pe a e malo fai. O le mea la na tupu, e le i lagolagoina e se sui lea Samoa na tau kamoe ia le pipii o nofoaga o tagata agai i le uafu ona o le suauu. Ae mulimuli ane, aumai le leaga la o le tamalii lea na tau alu i le palota, e i ai lana poloka e fai ai le suauu i inei i le atunuu lenei. O le mafuaaga lena o le donate mai e le kamupani suauu i totonu o le District Number 1 a Long Beach, le 20,000. Ae iloilo atu i Tulafono a Long Beach, e leai o lea la e aafia ai i le Tulafono. E le mafai ona lagolagoina oe e se kamupani o lo o e tetee i ni mea o lo o faatino e latou galuega. Na toe faafoi lava le 20,000. Ioe. O tulaga na talosia ia alu alu pea le suaga o le vaatele i suiga ia o le a agai ai le tatou faigamalo, ia iu ina atamamai ai le tatou faigamalo i uiga faatemokalasi maoi, ia e faatino ai le latou faiga palota. Ona o le ta taimi Manufui a lau susuga Leiataua, o lea e pei e faalogologo atu i le isi o le e pei ua avea le toe foi o Saleaula i lona tofi na i ai ona o Puleono. O lea foi la e aniga mai ai i ina i le lipoti a le Komiti ia le toe teuteuina o nisi itumalo faapalota ia a le motu tele i Salafai, ae o itumalo ia, o itumalo tupito lava o Puleono i Salafai. Pei la ona i ai Safotulafai. Ae tee ai le uluga i, atonu o lena na manino i lau faafofoga, ae pei ua tee ai le uluga o finagalo o faipule i i Tumua. Lea foi la na latou faailo mai ai se manatu faapea, po o le a le mea ua, pei o le a fai faapito ai ia le galuega a le Komiti agai i Puleono i Salafai, ua tatau foi la ona i ai se tulaga faapena i Tumua i Upolu. E mai ai sou finagalo. E moi, e le faigofie foi le mataupu ia. Ae ia te au lava ia e faigofie pe a tatou faapea, toe faafoi Samoa i le mea na i ai i le amataga ma le faavaega o le tatou Malo Tuotasi i itu faaalaalafaga leia ma itumalo leia. Ona leai lava lea o se pisa. Aua leaga o lea ou te matau atu lea e i ai le ia mataupu ia e faaofi mai, o se itumalo foi nei o Vaimauga, o itumalo ia i Apia, e tolu. Ia, a lea foi e tulai mai ma le isi foi mataupu lea i le itu lea o matou, i le Aiga i le Tai. E peiseai la lea o le a tau faafuā ia finagalo o sui usufono nei, i le foi nei i le toe create ina o mea ia, a lea e i ai Leulumoega ma le isi itu lea e pei o le itu lena, e pei e foliga mai o talanoaga faapolokiki lava ia ma le lagalaga o mataupu. Ae ia te au ia, o la e sao le mea la e fai i Savaii. A o la e sao le mea la e fai i Savaii, ua tatau ona toe faafoi Savaii latou i lona tulaga ma le mea sa masani mai ai ma le tulaga o tatou masani mai ai mai lava i le amataga o faigamalo. Ia, ae manatua foi, o lafolafoga nei e fai, ia o le faaaliga lava o finagalo. Ae le i oo i le taimi e foi nei e tulai mai le tofa ma le faautautaga ma le faaiuga o nei mea, o i ina la tatou te vevesi ai loa pe po o le a tonu le faatulagaga lea o le a i ai nei. Ia, ae le mafai lava ona taofia ia, e tuu avanoa loa, e tuu avanoa loa se mea, ia e sue lava e le sui usufono i tulaga faapolokiki se auala e laga mai ai se mataupu faapena, ina ia sue foi sona ia ai i le faafofoga mai o le itumalo. Ala lava iloa mea e tatau ona fai. Ia, moi lelei. Aua e pei o le isi vaega na ou faitau atu i ai i tulaga o felafolafoaiga ia, pei e isi vaega ua see laitiiti ai lava i se isi itu le faauigaina e faipule o Tumua, o le teuteuga lea ua fai agai i Puleono i Salafai. Ona ou lagolagoina ai lea o lou finagalo, ou te lagolagoina foi le tulaga lea ua i ai. Toe foi lava ia le faamautuina o le nofoa o Saleaula e atoa i ai le ono pule o Salafai i totonu o le Maota Fono o le atunuu. A o se tulaga faapea o la e i ai se faapito e fai ai ma ina ia maualuga ane pule nai lo Tumua, ou te lagona e sese le faauigaina e nai faipule na na ua oo i ai se manatu faapea. I le isi se vaega e faapea o faapito le faiga agai i Savaii, ae faapea ia Upolu. Ou te le lagolagoina ia itumalo tu taulaga alii Leiataua. Ou te le lagolagoina foi. Ia. Ioe. O a ni vaega e mafua ai lou finagalo? O lea ua uma ona tulaga lava e kava itumalo la i foi nei pulega lea ua i ai nei. E leai se mea la toe, pau lava le mea e tatau ona teuteu, o le o le afega o le o le o le o le o le fai tagata nei na pa na o i faiga palota ma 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 suega o faipule. Pau lava le mea e tatau ona fai i ai. Aua leaga o le mea lea e le manaia i le vaai, e manao e palota tagata ia ae sa ae sa na tamua e faafaipule. Pau lava le mea leaga lea e i ai. Pau lava la le teuteuga, afai e afai e mafai ona e palota, ia mafai foi ona e tamoe faafaipule, pe afai e te matai i se tulaga o ia nuu ia e le o taua o ni nuu mavae. Ia, o le a sou finagalo e ui ai ina le tele se manatu o le Komiti Faa-Palemene i le tulaga na aumai e le Komisi, ia ia tatou ia i fafo. E ui lava ina le tele i ai se latou iloiloga, ae pei e atagia mai finagalo o isi faipule, e latou te le lagolagoina ia. Na ou faalogologo nei lava i le fono i le aso, e le i uma ona ou faalogologo, e pei e faapena uiga o le saunoaga a le isi Minisita, e na te le lagolagoina ai. Se aumai sou finagalo i lea vaega. Ia, o le finagalo lava o le tagata ia. Ae o se finagalo faavalevalea le lagolagoina. Ia. Ia, le lagolagoina e tele atu le tamaoaiga o Samoa e maua e tagata nei nofo i fafo. Ou te fia, ou te faafetai lava e le o tele nisi o faaali tulaga i le i le mataupu lea e tetee i le tatou palota atu i fafo. Ia, ia. Na pau lava le mea ia pasia ma teuteu, po o le a se teuteuga e i ai, ia pasia ma faataga le tatou palota i fafo. A o nisi o process po o le auala e fai ai, ia talanoa mulimuli. Ae ou te le fiafia la i le tulaga la lea e faapea mai e le mafai ona tatou palota i fafo a nei e fia. E latalata i le lakalaka i le foi le 900 miliona toeitiiti oo i le piliona le tupe lea e lako i fafo i tausaga uma lava o lea e fai ma foreign reserves, ia ma tupe maua a Samoa. O fea e maua atu ai? Mataulia lea e alu ai se tupe a Samoa. E leai ma se tupe a le Malo o alu ai. O tupe o lea e maua atu i totonu faaaoga e fai ai tatou fuafuaga faale-Malo i totonu, a o fea le lako ai? E lako i tatou i fafo. E moni foi la faapea pe faapea mai e 400 ma tupu afe tagata e nofo i fafo, e le taitai palota lena 400 ma tupu afe. A tatala le avanoa lea ae fai faalelei se tuutuuga o ia avanoa, ia, e le taitai oo i se 100,000 ni tagata i fafo e palota atu po o se 50,000 foi. Pe a fuafua aua leaga o lea tatou te le i tilotilo i le faatulagaga e mafai ai ona agavaa le tagata i fafo e palota. E le faapea foi a faataga le tagata i fafo ona alu ai lea so o se tagata e alu e palota. E tatau ona i ai ni tuutuuga ma ni auala tatau e fai ai le tulaga lea pe afai e pasia. Ma tatou matau lelei, o le tasi lenei o anavatau a le FAST, na polomisi mai ai ia tatou nei nofo i fafo. Malie, malie. Ou te fai atu la, o se matua le fiafia o tagata i fafo, le polomisi mai, ae uma aega e le faia. A i foi la se faipule po o se faipule tetee i le mea lea, ia, tulou lava, e le o se tofa lena mea. Ioe, aua e pei o lena e popole ia le finagalo o lena Minisita i ni aafiaga o faigamalo o Samoa ma lana faigamalo i faigamalo ma a atunuu o lo o nonofo ai ia tatou. Ae moni lelei lau saunoaga. Ia, masalo ou te le iloa po o fea tonu o i ai le mafaufau lelei ma le mafaufau totoa o lea foi Minisita na sa, leaga e le i leva, o le aso na faaali ai lona finagalo lena. Ia, ou te le i maua, ia, o ai le Minisita lea sa faaali lona finagalo? O le Minisita o Fesootaiga ea ma Tenikolosi. Ia, ma le tekonolosi. O ia, e tau faasaosao lona olaga ma lona soifuaga, aua saunoa faapena. Ia, lena. Tau foi na ona manatu i le tulaga lea pei ona e toe faamanatu mai, o le isi lea anava a le vaega na folafola i le atunuu. Ina ua faasolo i tua i afioaga. Ia, ae e tele lava ma ia tulaga foi e fia talatalanoa i ai Manufui e tusa ai o tulaga ia e pei ona lotea e le tatou Palemene i lana fonotaga o lo o feagai nei ma i latou. Ia, aua e pei e aoga foi ni tatou motugaafa, ia aua o lea o le a agai mea uma i le, foi i le Pule Faatonu, ia ona toe i se latou iloiloga, ia, atonu e i ai se taimi e tapa ane ai ia i latou foi, ia pe toalua pe toatasi, ia e faalogologo mai i o tatou foi finagalo ma o tatou lagona i tua mai o le lio lea o latou i totonu, ia atonu e fatu ai le latou tofa. Ae ona o le ta taimi, ia ae aumaia se saunoaga a lau susuga i mea e te manatu e tatau ona momoli mai ai sau tofa, ia ona ta faaiu ai lea. E leai, aua leaga o le taimi nei e le lava e, ou te vaai atu lava o le matua le fiafia o tagata i le o atu o Tuilaepa ma Limoni. Ia. So, ia te au latou ia, pau lava le mea sa ou matau aua sa fai tautalaga ma le lafoga foi a Limoni ananei i le 15 minute lea na ave e faipule. Sa ou faalogologo ma le totoa lelei i lana saunoaga. E foliga mai ua faatalofa solo ma alu solo le mea, ae le i i ai lava sana faatoesega. Ia. O i ina e le lima i ai, o la lava e tumau le manatu o Limoni e sao lava ia i mea uma ia na fai. Le taufaaleaga, soliga o le Tulafono, Contempt of Court, Contempt of Parliament, o lana taufaaleaga i le Faigamalo, o lana taufaaleaga i le Kapeneta, o lana taufaaleaga i le Fofoga Fetalai, o lo o tumau pea lona finagalo. O la e sao lelei ana ia. Pau lava lena o lau faanoanoaga lea i ai. Manaia lava lana faatalofa ma lana sausau solo, ae misi lava e Limoni mea e tasi o le faatoese. Ia. Ia, pei ona faagata ai lea o sau tala foi i lenei afiafi ma le faafofoga foi a le tatou au le tatou leitio, ia ma i latou foi ua maua mai le ta faasoa. Ia, malu i ave, malu i fale se finagalo foi ma se tou faafofoga mai i se tau foi faasoa, lava o tau lava faasoa faasamsamanoa. E avatu ai se manatu ma momoli atu se manatu o le toatele o nisi e mafaufau i nei mea ae le o mafai ona faaleo ma maua le avanoa e faaleo ai. Ia ae ua fai taua ma sui e faaoo atu ai nei ia manatu foi. Ia, pau o le mea ia alofagia e le Atua lenei weekend. Taaloga a le All Blacks ma Afelika. Ia, aemaise foi le sauni atu i le Sapati. Ia, alofagia e le Atua le tou soifua. Tatou feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa o le Atua ma nisi foi tatou tala fou. E iloilo ai foi nisi mea o le a tupu i lenei, le va o lenei aso ma le isi aso Faraile. Ia, ae mo au nei mai Okilagi, faasoifua ia ma manuia le tatou afiafi. Faafetai. Ae o lea ua e faamatafi le ta, ae e i ai si vaega lea ou te fia oo i ai sau faamatalaga e tusa ai o lau faafofogaaga ma le matauina o mea na tutupu, aemaise la ia le tulai ane a lena foi faipule. O uiga o lau vaai i le tagata lea, se i tulou foi le suafa matai ma le tofi o le atunuu o lo o i ai. O se tagata mimika, faamaualuga. Ua ou manatua ai vaitaimi o ou aoga sa Leiataua. O le matou faiaoga i le vaitaimi lena, masalo o lena e te silafia, o se toeaina o Pese foi lea Peteru. Lea ia tatou i Vailele. Fai lava le matou vasega i le Aso Sa lena. Ae ula vale lava le isi, e i ai le tamaitiiti mimika, o lau lea e taua lona igoa, lona suafa. E i ai le tamaitiiti pito i mimika i le matou vasega, i le aoga Aso Sa. Ia ona fai loa lea o le tala aoai e si toeaina o Pese. Fai loa i ai le fautuaga a Pese, o le mea o le mimika, e fai le siusiu. E mimika mimika lava le mea o le tamaitiiti, e i ai lava le taimi e tupu ai le faalavelave, o le siusiu la lena o le mimita. Ou te, po o fea ou te alu i ai, ou te manatua lelei lena tala a si toeaina o Pese. Ia, o le mimita e fai le siusiu. O uiga faapena o le tagata faamaualuga ma le tagata mimika, e i ai lava le taimi e toso mai ai lona siusiu toe lavea ai lava ia. Ae aua le matagi foi le finagalo o lau susuga ma le atunuu, ne i faapena uiga o le tagata o lo o saofai ai le tiapolo i lona loto, e le iloa faamaulalo. Aua e moni lelei le saunoaga. Lea na lavea mai i le saunoaga tau faaiuiu a le Minisita o le Soifua Maloloina. Sa faapea ai e tulai ane faatoese. Lea tonu lava la ua e maua mai, ia, ae aua tatou te popole. O lo o i ai lava mea o lo o olioli mai tua, e ono toe lavea ai lava le tagata mimika i lona siusiu. Vaeane o le faafofoga mai lea ia taua o le atunuu. Ia, ae o lea ua e faamaeaina mai ma e taualugaina le ta polokalame, agalelei le Atua i le soifua Leiataua. Ae lagolago ma pipii lou manatu i lou finagalo, tala soifua ma momoli le soifua i le vaiaso fou, tatou toe laulua fesilafai. Ae faafetai mo finagalo ma lau tofa tatala mai, ia lea ua manino ai nisi o vaega, ia aua nai a ta motugaafa, ia e faafofoga mai i ai lo tatou atunuu, e tainane foi o taitai o le tatou faigamalo. Manuia le tapuaiga a lau aulanu uliuli, ia manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua ia. Soifua. Soifua. 11 minute e tea ai nei le itula e 8. Ia, malo le taputapuai mai Samoa, faafetai foi i outou finagalo e pei ona outou faasoa mai ai. Leai lava se finagalo e faasala ese, ia, o lo o outou aumaia lava i luga o la outou aiatatau, ia e momoli mai ai outou, ia pe i ai foi nai nisi na keke'e mai, ia, ae ona pau lava, e faapena uiga o le soifuaga. E pau lava le faanoanoaga, ia ona o le lē faatamalii ona lafo mai le tetee, ia ae aumai ni uiga faatevolo, ia ae le afaina, ia o lena ua uma ona faalelea atu i ai si taga pepa suka foi lea, ia o lo o afifi atu ai gailoi, ia e faamageso ai nai ona vae, ia ma momoe ai loa i fafo. A ua 12 minute e tea ai nei le itula e 8, tatou pese lenei, a maea le tatou pese, ia o tatou tala mai le tatou atunuu. Se mai le faafofoga. Faifunga ua e musu totogi mai tupe o au. tupu ona malie lea o lo'u loto fo'i a'u i Siuni. O te mau i lalo mauga o te inu i timuga talu ai o lo'u alofa naunau ta'i ia oe fuga. Oi auē, oi auē, la'u pele fa'apelepele. O le a e aso manatu, o le a toe fo'i au. For brothers, for brothers, dia e au lou suafa. Afai e te fia iloa, o te mau i Saleimoa. Afai e te fia iloa o lou alofa atoatoa, e lololo pei se filoa e gatolo pei se atualoa. E pai le va matagata maligi ai o ulo i mata, talofa i upu matala ua paepae faamaa. Oi auē, oi auē, la'u pele fa'apelepele. O le a e aso manatu, o le a toe fo'i au. For brothers, for brothers, dia e au lou igoa. Afai e te fia iloa, su'e mai i Saleimoa. Oi auē, oi auē, la'u pele fa'apelepele. O le a e aso manatu, o le a toe fo'i au. For brothers, for brothers, dia e au lou igoa. Afai e te fia iloa, su'e mai i Saleimoa. Afai e te fia iloa, su'e mai i Saleimoa. 16 minute te ai nei le itula e 8. Ia, ae usi mai o le faafofoga o tatou sui foi lea mai Samoa, ia le afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia ma o tatou tala mai lo tatou atunuu ua mafai ona momoliina atu sao lava i lau lava gagana i Coaches know lou that maota ma Supercut lou laoa. stylists take Ia ona o le lagolago mai a le Paradise Supermarket ia ma le Crystal Rooms and Board. Ia usi mai le faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma Natamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. E toalua alii Samoa na amata ai le tatāga tatau o le faaaliga o tu ma agaifanua. O le faaaliga faaletausaga a le Tissa's Barefoot Bar ia Lega i Tutuila. O le tufuga Aami mai Vaipua ma Faleasiu i Samoa i Sisifo le susuga Sua Laivaa Tikeli Loli, 33 tausaga le matua o loo faatautaia le tāgā tatau. O malofie alii mamalu o tamaitai, ma o le lona 18 ai lenei o tausaga talu ona faavae mai le faaaliga lenei o tāgā tatau i Tutuila e pei ona saunoa le sugatisa faamuli. O le auga ia faaolaola pea le aganuu a Samoa mo tupulaga o a taeao. Peitai o alii o tamua i ai le taga o Malofie, o alo foi e i ai sootaga i Samoa Tutoatasi, le alii o Jacob McBride mai Perth, Ausetalia, ma le alii o Faasegi Mua o Leone. O Jacob, o le taimi muamua lea i lona aiga mo se tasi e ta se tatau. Ae mo Faasegi, sa momoo lona tama i sana malofie, peitai, ua avea ma faifeau EFKS. Ua faataunuu ai e lona atalii le tatau, peitai o lona tina e i ai lana malu e pei ona taua. Ae o le tufuga ta tatau i le soifua ane o le sua mai Savaii, e le i uma lana aoga. O lana tala na musu e toe aoga, ua oo i le aoga faaitumalo i Sagone i Savaii. Ma amata mai ai loa ona mulimuli i lona tama o Sua Tikeli Loli, sa fai ia ma tama suvai, faasolo ane ai ina solo ma toso, ma oo ane i le 2014 ua ta loa lana malofie, ma amata ai loa ona faataitai i le uuina ma amata ai loa ona faataitai i le uuina o le au ma tā tatau mai ai lava. 2013 na valaaulia mai ai ia ma lona tama i se faaaliga o agaifanua sa faia i Falani i Europa, ma avatu ai tagata atumotu e pei ona i ai Falani i le Pasefika, French Polynesia, Wallis Futuna ma Marquesas. E 3 masina o le malaga i Falani i le faasoaina o aga ma tu i le tāina o tatau. 2015 ua faasolosolo lava ina lelei lana sausau i Samoa ma la toalua ai lava ma lona tama. 2016 i le 2017 ua maua mai le isi avanoa e toe malaga ai i Falani i Europa. O i ina na ia aoaoina mai ai le faaaoga o le masini e tā ai le tatau, ma ia ao mai ai ma manu a isi atumotu mai lena taimi i Falani. Peitai, toe 2 vaiaso uma le tausaga o lana misiona i Falani, Europa, ae tau atu le maliu o lona tama ma toe foi mai ai i Samoa i le 2017, ma ia faaauau ai loa ona galue o se tufuga tā tatau pei foi ona faia e lona tuaa. E le o galo iā Su'a Laivaa Tikeli Loli laitiiti, o lona tama o se uo mamae a Su'a Laivaa Suluape, sa tautua ai lona tama ma mulimuli ai foi i le faiva o le faatufugaga o tāgā tatau, ma maua ai le faamanuiaga o lona tama i le sua. O le mafuaaga foi lena o le faaigoa ai o ia e ona matua iā Laivaa. Sa faapena foi ona faasolo ane iā te ia ina ua maliu lona tuaa. I le tatou faatalanoaga ma le tufuga iā Su'a Laivaa, a maea atu le faaaliga o tatau i Tutuila i le masina fou, o lo o faatali mai foi le isi valaaulia o ia mai Marquesas, o le faaaliga foi o tu ma aga i le motu tele lava lea o Falani Polenisia e faia le faaaliga i Nukuhiva i le vaiaso lona 3 o Tesema. Ma e fai lava Kilisimasi o i ai ma toe foi mai i Samoa i le tausaga fou. E toalua alo teine o Su'a e faatoa 3 tausaga ma le 5 tausaga le matutua. Ae o ona moomooga, ia aoao ona alo teine e avea ma tufuga tā tatau i le lumanai. I atunuu o Falani ma le atu Aulopa o lo o fealuai atu i ai i le taleni, o lo o tele lava tamaitai o faia le galuega o le tapea i nā foi atunuu. Tatou fesiligia le faaaogaina o le lama Samoa. Peitai o lana tala, e na te le faia. Sa fai e lona tamā ma e sa vaai i ai. Ae o le taimi mulimuli lava na susunu ai le lama e lona aiga, ina ua manao se alii faiaoga mai Falani e fia matamata i le faiga ma le gaosiga. O le pō na susunu ai le lama ma teu e lona tamā i luga o le talitali o le latou fale. Sa ki le moli faasoloatoa, ae momoe latou i lalo ifo o le talitali o lo o sili ai le lama. E ao lena pō atoa o ou faataamilo taifau i lo latou fale. E manatu Sua, o agaga leaga sa taumafai atu e gaoi le lama. Na usu atu lona tamā e tō ifo le apa lama i lalo, ae o lo o atoa lava e le i gaoia. Ma ia talanoa ai loa i lona tamā, ua le tatau ona toe faaaoga e latou ni lama e i ai agaga. O lana tala, o le mafuaaga foi lena sa fai ai tapu o tatau mai aso la sa faaaoga ai le lama a Samoa. E sa le nofo toatasi o le tagata o lo o tā lana malofie. E le tatau ona fealuai toatasi pe moe toatasi ne i lama avea. O le tala a Sua, talu ona latou tuu le lama Samoa, ua leai lava ni faafitauli e tupu i tagata e tā malofie po o tatau. O le alii talavou ia Faasegi, o lo o tā lana malofie pe a maea a taeao, ona tā loa lea o le malu a lona tuafafine e faasoa i ai lana pea. Ma o lo o faasolosolo ane lava isi foi alii ma latou soa i le vaiaso fou e faaauau ai pea le taga tatau i le masina fou seia maea. Peitai, o le Aso Sa nei e faamaea aloaia ai le faaaliga o taga tatau le lona 18 a'i o tausaga i Tutuila Amerika Samoa. I nisi o tala mai le Palemene i le vaiaso nei ma le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene faatatau i le taunuuga o le galuega a le Komisi, lea na tofia faapitoa latou te suesueina le taunuuga o le palota tele o le 2021. O aga masani ai lea pe a uma se faiga palota tele e mataitu ai ni faaletonu o le faiga palota e toe faaleleia mo le isi foi palota tele o lumanai. Peitai, i le taunuuga o le suesuega a le Komiti Faapitoa lea, e pei ona saunoa Taitaifono o le Komiti Faa-Palemene, na tagai i le Lipoti a le Komisi a ua paau mulipo lalo i tafua. Na latou teena lea Lipoti a le Komisi vagana nai vaega taua lea sa mafai ona latou talia. Ae usi mai le faafofoga i se vaega o le faaiuga a le Komiti Faa-Palemene mai le Taitaifono. Le aotelega o sailiga a Komiti tusa ai ma molimau mafai ona auai ma folasia o latou finagalo i luma o le Komiti ma faamauina ai o le faitau aofai o latou na fulisia e teena le Lipoti atoa a le Komisi Suesue. Faatasi ma fautuaga o lo o faatulai mai e pei ona iloiloina, e ui ina faaali manino i ai e le Komiti o lo o maua le avanoa e mafai ai ona auiliili o latou finagalo i ni vaega taua o le Lipoti lenei. Peitai, o le tele lava o mau na agai mai luma o le Komiti, na agai e teena le Lipoti atoa. Tele mafuaaga e faavae i lo matou teena o lenei Lipoti e pei ona i ai nisi o itu taua lenei. E feteenai nisi o fautuaga na faatulai mai i le Tulafono o Faiga Palota 2019, aemaise o le faatinoga o lo o i ai i le taimi nei. O fautuaga ua faatulai mai i le Lipoti a le Komisi, e le o le finagalo lea o le atunuu atoa, a ua na o se vaega toaitiiti na mafai ona latou faatalanoa i le taimi o latou iloiloga. O le tele o mataupu o lo o fautuaina e atagia ai le tele o isi vaega tupe faaalu a le Malo i le faatinoga aemaise o le feteenai o matafaioi o lo o faatino e nisi o Ofisa o le Malo i le taimi nei. O nisi o fautuaga e le maua ai se nofo lelei o le atunuu pe a faatino ni teuteuga i Tulafono. O Tulafono o lo o faaaogaina i le taimi lenei faatoa pasia i le tausaga 2019 ma le 2020. Ma o le taimi muamua lenei ua faaaogaina ai, o lona uiga e le tatau ona vavevave i ai ni suiga mai le Komisi lenei. E i ai fautuaga o lo o tuuina mai e le fesootai i mataupu tau faiga palota. O nisi o fuainumera o lo o faamauina i le Lipoti e feteenai ma faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina i le faitau aofai o tagata o le atunuu. O lo o faagasolo ai pea ona lafo finagalo le Palemene 17 o Samoa i lea Lipoti a le Komiti Faa-Palemene aemaise o le 10% o faatulaga ai nofoa mo tamaitai i le Maota. Ae o faamanatu e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Valasi Togamanu Tafito, o tu ma aga faa-Samoa e faatonu ai lana tu ma lana aganuu e faatonu ai Samoa, ae le o Malo mai fafo. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, lana faapaaga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Na ua logo maua i lau outou faafofogaaga Samoa o lo o maimoaina ma faafogafoga mai i lenei auaunaga i lenei aso, ia tatou tala mai lo tatou atunuu Samoa na lua, e le gata o Tutuila ma Manua, ia i tulaga foi o lo o faagasolo ai a latou foi fuafuaga, ia ae tainane foi o lo tatou Malo Tutoatasi i Samoa. Pei ona fofogaina mai e le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia ona o le lagolago malosi mai a le Paradise Supermarket and Store, ia ma le auaunaga lena e tausi ai le au matutua, le au senior citizens, e pei ona i ai le Crystal Room and Board. Ia, a o lea ua toe ao ni nai minute e 2 ma sekone, ia ona afa lea o le itula e 8. Avatu foi se tatou pese lenei mo la outou fita faafogafoga mai, ia ona tatou toe faaauau loa lea i nisi vaega o totoe o le tatou polokalame. nanati ae mua lava i le siva saofai. Silasila ia i taga le teine o le vaelaalaa. Faamaneenee e tafitifiti solo tenetene o soso. Aualaga nei e toe ofo i au faiga e feolo. Ka o lou atama e tenetene solo pei o se lupe o le aolo. Teine manai tama o le puni alava'a. Ua maeu lou ono mea i lau saasaa. A se e malie mai o tino e vavai so se taga. Mo le au mai moa i le fia fai maa. Tama ua momo e solo i le ai uli pei lava e tutuli. Faasolona i e faali le tatau e pau i ona tuli. Talua katipo le manava popo le tua ma le fatafata. Faaumuta vale vale solo i le palapala. Faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu faatoa maua mai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso ma le polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia, tala mai aao ma afifio mai ai ia i le tatou mafutaga faa matou te faasoa atu ni mataupu talatalanoa atu. Ia e tatala mai i ai lou finagalo po o le a lava se vaega e te manatu tatou te taufai tulei faatasi ai o tatou lagona i lenei foi vaitau. Faafeiloai ai ma faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae mo le faafeiloai i nai a matou sponsors, nai kamupani o tamalii o le atunuu, o au tama fanau Samoa o lo o afifio ma papaaao i inei i lenei atunuu, ia ma latou foi taumafaiga e auaunaina ai lo tatou atunuu, ia o lo o afifio ma papaaao i California i Saute nei. O le kamupani o le Paradise and Supermarket and Store, o le faleoloa Samoa, o lo o faafoeina e se tasi foi o tamaitai o lo tatou atunuu, le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau. Ia e te maua ai oloa tau Samoa. E le gata o taumafa i le tino, ia ae faapena foi ia i vaega o taumafa faaleagaga. Maua ai Tusi Paia i lau lava gagana, ia ma pese so o se ekalesia. Ioe. Ae o oloa e gaosia ai taumafa e pei ona masani ai, ia e maua i le auaunaga lea a le Paradise Supermarket and Store. Talo, o fai, ia o nisi foi oloa mai nisi atunuu ua avea ma mataiai o le tatou atunuu e pei o le alaisa, falaoa mata e gaosia ai kuka eseese, ia aemaise lava le kama o panikeke. Maua uma i le auaunaga a le supermarket lea. O oloa tau oloa tuuapa, taumafa tuuapa, ia pisupo i so o se ituaiga pisupo lava, campai, pilikaki, ia po o elegi, i so o se ituaiga, maua ai foi apa palusami, ioe, o supokeli, o apa wahoo, apa tuna, ia ma le anoanoai lava o nisi foi oloa tuuapa e pei ona avea ma taumafa momoo i ai lo tatou atunuu. Ituaiga vaega uma e faamanogi ai taumafa, ia mea uma, oo mai la i le itu o meataulima, ia aemaise lava e mafuli lava i le itupa o tamaitai ma latou oloa, o seifugalaau eseese, tautaliga, o asoa, ia o taulima, ia e gaosia lava i mea o le natura ma le siosiomaga o lo tatou atunuu. Maua ai foi ia outou laei o puletasi, ia faapena foi le itupa o alii, maua ulafala, ia i faitaga ma aloa. E pei la ona ou faamanatu atu o lo o maua ai ia taumafa foi i la le agaga, Tusi Paia, ia ma Tusi Pese. O nisi foi o vaega e pei ona tautuaina ai pea e le Afioga ia Leatuivaolii Kristo Asoau, ia le paia o lo tatou atunuu, e le gata o totino lava o lo tatou atunuu, ia e faapena foi i nisi tagata o atunuu eseese o le lalolagi o lo o lagona le fia sulufai, ia ma tulaga e tausia lelei ai lo latou soifua a ua avea ma tagata matutua, ia o i la i le Crystal Room and Board o lo o feagai nei ma le Afioga ia Leatuivaolii Kristo Lasoau, ia le vaaiga ma le tausiga ia o senior citizens nei, ia e pei ona ou faamatalaina atu. Nisi faamatalaga ia ma vaega e manatu e maua lelei i ai se manino ma se malamalamaga atoatoa. Valaau ane le Afioga ia Leatuivaolii Kristo Lasoau i le telefoni 714 553 8570, 714 553 8750, ia mo le Afioga ia Leatuivaolii Kristo Lasoau. Ou te talanoa soo lava i le soifua faitauga o le atunuu. Ioe, e le toe tau faamatalaina atonu ua outou silafia le uiga e ala ai ona ou faamatalatalaina pea lea tulaga e masani ai le soifua o lo tatou atunuu. Tāuga sili lava la ona lelei e tatau ona o tatou mafaufau totoa i ai. Leaga o isi lava tagata o lo tatou atunuu i lata faalogo i ai latou te le talia gofie ia vaega. E i ai lo latou manatu, ia, o le a toe alu atu foi ngā tupe i ngā mea, o le tele le mau faalavelave. A o e tatau lava ona i ai sau tāuga, se life insurance. Ioe, tatau ona e insure lelei lou soifua. O le company insure la ua taua o le First Financial Security. Ia, o lo o taiulu ai foi se tasi o tamalii o le tatou atunuu, le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. Ia ma le latou product lena o le IUL, Index Universal Life. Ioe, faatasi ai la ma tulaga e tatau ai ona e manino atoatoa i ai la latou living benefit, ia ma le latou cash value. So se company insure lava, so se life insurance lava, ia e lotea ai lava le tulaga lea o le cash value. Ae ese ai lava la le life insurance lea o le First Financial Security, ona o le latou living benefit, ia atonu ua manino lelei le uiga o lena upu. E mafai ona e toe tapa ai i tupe o lau lava insure, a o loo ia te oe le manava ola a le Atua. O lona uiga, o loo e soifua pea. Aiaiga la o le ma le kamupani o le First Financial Security, ia po o fea lava e lilifa i ai ma ave i ai lau faamamafa i oe vaega uma e lua o le living benefits ma le cash value. Ia, pau lava le tulaga e moomia ia te oe, o lou soifua maloloina. Ia ma ia e manino lelei ia aiaiga o le kamupani. I latou foi o lo o maua i gasegase tumau po o gasegase le pipisi, ia ua silafia uma ia ituaiga gasegase. E pei e faigata ona talia e nisi foi o company insurance. Ae o le First Financial Security, e i ai le avanoa lena e tuu mai ia te oe. Ia ma aumai foi le latou fesoasoani, ia ma le auala vave e mafai ai ona tino lou manaoga ina ia e auai i totonu o le kamupani. Lena pei e latou te tuleiina malosi mai ai le Asia. E le o se tulei e faatosina ai oe ina ia e gaua'i mo a latou polokalame ma le latou auaunaga. Ae o se una'i malosi e le gata e maua ai ma toe faafouina ai lou soifua maloloina, ia a ia e agavaa ona e auai i totonu o le polokalame o le First Financial Security, FFS. Ia, mo nisi la faamatalaga auiliili e tatau ona e manino lelei i ai, ioe, o le telefoni a le susuga ia Mataafa, fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, o le telefoni 971 303 4732. Telefoni a le susuga ia Ratami, o le numera 971 303 4732. Ia po o lona tausi tamaitai ia Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Ioe, e lelei lava lou mafaufau e fai sau tauga. Oo mai aso faigata, ia, ae aua ne i toe faapopoleina le fanau ma aiga, ia ua taoto lelei lau tauga e te tua i ai. Ioe. Anoanoai tagata i luga o le auala o lenei atunuu, ma a latou signs foi e aisi ai i tupe, ia, aua lava faalavelave mea tau maliu. Ia, ae e le manatu e le tatau ona oo i ai o tatou tagata i le vaega, ona e le gata o tatou a tu faa-Samoa tatou te feoseosea'i ai o tatou aiga. Ia, ua i ai la ma nai taiala ia, e ui lava ina e le o se aganuu a lo tatou atunuu, ae leaga e le tatau lava ona o tatou melea ia aganuu e tatau ona o tatou faamasani i ai, leaga e aoga, e tua lelei, lagolago mai ia i toe taimi o le soifua o le tagata i luga o le fogaeleele. O le isi auaunaga lenei o mea tau faleaiga, o le OCI Polynesian Store. Ioe, o le faleaiga lea e pei e matele ai i le vaega foi o le bakery. Bake foods every Tuesday ma e tau i le aso Toonai. O tulaga e pei ona masani ai, falaoa Samoa, o pani so o se ituaiga, pani popo, pani vine, ia le gata i lea o German buns, half moon pies, o keke puaa, keke saina, masi saina, vaega uma faapena, ia, tulaga e le gata o e te faavaiaiga i ai, ia e manaomia ai i le taimi o le malu taeao. Ioe, o le tina ai a le palagi e tatau foi ona o tatou taumulimuli i ai, ia, o le lima po o le afa o le lima i le afiafi. O lo o le i se taimi o le po o le a sauni e momoe, ia fai sina iputi, ia, ma sina masi saina lena, ia, e faapaopo ai le afiafi. Ioe, ia ona tua loa lea i malologa. Le OCI Polynesian Store, ia i le address lena o le 9721 Garden Grove Boulevard i luga o Galway ma Garden Grove Boulevard. Telefoni 714 591 5092, ia e valaau ane i ai, ia pe afai o fia oka ia ni vaega o le malu taeao, ia pe faafesootai foi i ai ni pai, ia half moon pies, ia mo ni nisi vaega o le tua i ai le aiga, ia po o vaega foi faale-ekalesia. Ioe, toe faafofoga mai le telefoni 714 591 5092, ia mo le OCI Polynesian Store. Auaunaga o mea tau taavale, ia, o le car dealer lena le Dodge, ua taua o le Aaron Dodge car dealer of Noko. I nā i Noko, ia, o le faapupuu lena o North Corona. North Corona, ia, e i ai le car dealer lena i ituaiga taavale eseese, a le Dodge ua le Chrysler, Dodge, Jeep ma le Rams. Maua ai taavale fou lava e le i faaaogaina, brand new cars. Ia, e faapena foi i taavale ua uma ona faaaoga, ia a ua toe faaleleia ona vaega eseese uma, used cars. O lo o laualuga ai foi ma tulaga maualuga se tasi foi o alo o lo tatou atunuu, ia o le alo o le susuga i le faafeagaiga ia Penani Masera Lima, o le susuga ia Brian Vaalelei Lima, ia o ia o le sales consultant ia i totonu o le kamupani lea o le Aaron Dodge Car Dealer i ina i North Corona. Ia, o nisi vaega e manaomia ai ia le auaunaga, ia po o sau tausailia foi sau taavale fou, ia aua le faaiuga o le tausaga, ia telefoni ane, fesili ane i le susuga ia Brian Vaalelei Lima i le telefoni 213 840 6556. Ioe. Maualuga le tulaga o sia foi atalii o le atunuu, alo o le susuga i le faafeagaiga ia Lima ma le faletua ia Sera. Ia, ae malie ae oo i totonu o le lotoa, tuu lou uiga faa-Samoa foi lele i fafo o le lotoa, ae alu ma le loto naunau e fai le amiotonu o le Atua. Aua ne i e manatu o se Samoa la e maualuga i totogi o ma faamoemoeina i le kamupani. Ia ona e alu atu foi lea ma lou uiga taufa-valea foi lea. Ioe, se i amio lelei ia se. Alofa i si tama o Brian ina ia umi. Ia, o le sales consultant. Ia, ae e tatau lava ona lagolago foi tatou Samoa e tulei i luga sia alo o le atunuu. Ae aua ne i solomua ia tatou, ia le o atu sua i fafo se alii ma lana galuega, ona o tatou uiga paaaga ua masani ai tatou. O le isi car dealer lenei o lo o lagolago malosi mai foi i le auaunaga i le siufofoga o le taeao fou, ua taua o le Performance Auto Sale. O le car dealer la lea, ioe, e na o used cars lava e o lo o faatauina ai, but they are all good contingent i tulaga lea o lo o i ai. Fai o le lelei, manaia le tino, uma ona toe overhaul lelei afi o taavale, ma ua pei lava o taavale fou. Ioe. Ua ka vaai foi i taavale a nisi o le tatou atunuu na faatau mai ai i ina i le car dealer lea, e oo mai lava i lenei vaitau, o lo o lelei ma tulaga matagofie. E le tau manaomia la ia nisi a vaega e pei o ni ou credits. O le a lava le tulaga o lo o i ai ou credits pe leai sou credit, pau le moomooga ma vaega o lo o nanau mai i ai le alii pule o le kamupani, ia atagia o lo o e i ai i totonu o se faalapotopotoga foi lea po o ni tagata o lo o teu ni tupe. Tatau ona i ai sau bank account, ia ma se tino i tupe lelei o lo o i ai. E le amanaia pe le susuga i le alii pule pe faaletonu po o le a lava le tulaga credit o lo o i ai taua, ia aua e te atu popole ma e atu matagi i ai. O lo o maua lava le auala e fesoasoani mai ai le susuga ia, o le susuga i le alii pule e le o se Samoa. Masalo o se isi foi lea po o se Initia, i ina i Sri Lanka, po o se Afrikana, e tau faapena se alii, ike manta. Ia ma si ona tama faamoemoeina la lena o Siosi, le susuga ia George, ia o lo o faatautaia lea auaunaga aua lo tatou atunuu. O le telefoni la e maua i ai, o le numera o le ofisa 562 695 6900. Toe faafofoga mai le telefoni o le ofisa 562 695 6900. Ia po o le telefoni feaveai le mobile phone a le susuga ia Ike Manda, o le 909 632 6561. Ioe. Ia, e toe faamanatu atu, o lo o tele lava tatou koko Samoa i le taimi lenei. $10 i le pepa koko. Koko mai le motu tele i Salafai. Ia, o le mea moni lava, o lo o faatauina e le susuga i le aoao ia Tuilaepa Faafetai Liosua ma le faletua. Ia, a o tupe uma e agai i Salafai. Ioe, o le laua lea fesoasoani mo nai faifaatoaga foi o le tatou atunuu, ia, a o lo o faatau i inei i siufofoga o le taeao fou i le ofisa nei. Ia, ia tatou koko $10 i le pepa koko, ioe. E le motu le sau o le supply. Ia, ae na ona logologo atu lava i lo outou faafofoga mai, ia o lo o maua i inei a tatou koko mai lo tatou atunuu. Faatasi ai la, ia, ma le tatou vai lea o le Asia, o lo o le utuvā lava le logologo puialii ma outou faafofoga i polokalame i aso lua taitasi, ia, a le susuga i le Faatonu, ia, ia Tuilaepa, ia, ma le tatou o masani o aso lua i le polokalame lena e faamanino ma faamalamalama, ia, ma toe faamatala atili tulaga e fesoasoani malosi ma aoga ai lenei fagu, lenei vai ua taua o le Asia i le soifua maloloina, ia, o tatou tagata. Ua la nei galu, ia, valaau ane, faafesootai ane, ia le telefoni o le numera a le faletua ia Soli, ia pe a o fia maua sau telefoni, sau fagu Asia, ia, e taumafa ai i lenei taimi, 562 670 0062. Ioe, faafesootai ane ia le tinā po o le faletua ia Soli. O lea ua toe 10 minute ona tā lea o le itula e 9, ia toe faafeiloai ma faatalofa atu ia i le paia foi o le mafutaga i lenei afiafi ia te outou uo ma paaga mamae o le siufofoga o le taeao fou, Fuarosa Papalii, ia e tainane foi o Faleniu Ropati, Tamaitai ia Luatapu Bradford, o Will Randall, Nasareta Timu, malo lava le soifua manuia. Ia, ae usi mai le faafofoga, tatou le pese lenei, ia, mo la outou fita faafogafoga mai, tatou agai ai lea i vaega mulimuli o le tatou polokalame. Ulo umutusenga e te ofo Sipaka o umata wa umalo upoto I tau tau mawhai nei ona pō Ta te mei a pea tawai i tau upoko Eleni, Eleni A whai whalele sili ni manumi Eleni, Eleni Whakale sili ni manumi Whai tali oe i se whainga e whai ai. Whawhai ai ai. Whaatau aloa se i whai malofa. O le manatu e oe o mātou polonga. A te sii ma te sii taitau i le langi. Ua le iloa e le au agelu o i ai. Eleni, Eleni, a whalai whalei sili manongi. Eleni, Eleni, whakale sili manongi. Whai tali oe i se whainga e whai ai. Whawhai ai ai. Poli masima whawhea mapuaa. Ele ngata ele tau ngata e tiwa saka. Tau mawhai na o leo mamafa. Ui a tata pea tātou i si atingi apa. Eleni, Eleni, a whalai whalei sili manongi. Eleni, Eleni, a kale sili manongi. Whai tali oe i se whainga e whai ai. mai ai. Siufofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Gray, ia ma le faafiafiaga e pei ona molimoli atu, ia ua lava foi le faanofogofieina o outou finagalo a o feagai ai, ia ma tulaga uma e pei ona i ai le soifua tautua, ia ae tainane foi o le atinaega o aiga i lenei vaega o le aso. E toe faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou paia, ia aua la outou maimoaga, ae tainane foi o la outou faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 9. Ioe. Atonu e i ai le manatu ua lava ia lea taimi sa faasoa ai i tulaga o mea tau polokiki. Ae leaga mai le tatou polokalame faaleaganuu o le Saafi o le Fai-Oa i le vaiaso na mavae atu nei, e pei ona talatalanoa ai i Toga, i igoa, o Toga i igoa i tulaga o faalavelave a lo tatou atunuu. Ona ua vaaia pei ua, aemaise lava i lenei atunuu, faalogologo i ai i talanoaga, faatinoga o faalavelave, ia pei ua faasapasui, pei ua feaveai igoa o le fuaina ma le taiina o toga a le atunuu. Pei o le mafuaaga lena o le taumafai o le tatou polokalame. Ia e le o se agaga foi lea e faatonu, e le o, e mamao lava lena tulaga. A o le uiga lava ia o le tatou saafi o le fai-oa, e toe faamanatu, avatu se sao o le siufofoga o le taeao fou e ala i sa matou saili, ia ae tainane foi o le fuaina o mea o lo o tutupu i lenei taimi e tusa ai o le taimi foi sa tautua ai i lo tatou atunuu e ala i aiga ma ekalesia ma tulaga faapena. Ae o lea ua maea ona ou faasoa atu i le uiga o le toga o le feagaiga. Ia ae tainane foi le ekalesia na fofoa mai ai le toga lea. Pei ona ou taumafai e faamanino atu, e leai e le o se itu faaleaganuu na mafua ai ona tulaga ia i totonu o le va o ekalesia ma ona pulega ma faatinoga foi o ana galuega ma le faatinoga o le faataunuuina o aiaiga e pei ona i ai, faataoto mai ai e le au toeaina ma le ekalesia. Ae ua vaavaalua ai la ma le aganuu, ua faaaogaina ai i polokalame faale-ekalesia ma tu ma aga faale-ekalesia ia vaega o le natura faaleaganuu. Pei la o le toga lea ua taua nei o le toga o le feagaiga, ie o le feagaiga. Ia, ma vaega e pei e avatu ai se vaivaiga foi ae tainane foi o se manatu faaleatoa o le tatou polokalame o le Saafia le Fai-oa, ia i le afuaga o le igoa lea faafeagaiga. E mafua ai ona maua le igoa o le toga lea o le ie o le feagaiga. Ia ma nisi o i latou foi e le iloa po o fea le kolisi faafaifeau na maua ai o latou tofi, ia pe leaga o lenei atunuu ua maua ai ia tusi faifeau o tagata sa i le Bible study. Ioe. Ia a ua faalagi foi e le au le malamalama o le faafeagaiga. Ia, e mamanu lava o lo o toamalie pea finagalo o le ekalesia e afua mai ai mea ia. Leai foi se agaga o taitai o le ekalesia ma le lautelega o le ekalesia e uumau so latou aiā i mea na totogo ane i lo latou lotoifale. E le o i ai lava se tulaga foi lea e tee ai le uluga ia ma faasasa. Leaga e le o se tofi na o le o se ekalesia, o le faasasa o ni mea. Tatala ia faitotoa ma taumafai e faasoaai manuia o le Atua. Ia o lo o manino lava ma maioio faalaniga o le aufaigaluega i le ekalesia ma le ekalesia ma le anoanoai lava o ekalesia. Pei ona ou taumafai e faapupula atu ia vaega o ekalesia tetele o le atunuu na uluai toai taunuu i le tatou atunuu. E faafeagaiga ai le EFKS ma le EFAKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa. Mataulia foi e ui lava ina ua eseese, ae tasi lava le faatuatuaga. Ioe, e tau fai laugatasia ai la pulega ma e na ona eseese lava o tonu fai i totonu o le lio faaekalesia i sisifo ma sasae, ia, a o le talitonuga lava e tasi. Ioe. O mea lava o lo o faatino ai le tapuaiga i Upolu ma Savaii ma Manono ma Apolima, e faapena foi i Tutuila ma Manua ma Aunuu, le eseesega. Ekalesia EFKS la ma le Ekalesia EFAKS, o le faafeagaiga. Ona e osi lelei le feagaiga a le faifeau ma le ekalesia ma le nuu. Ma le toga la lea, e osi ai le feagaiga. A oo foi la le taimi e tatala ai le feagaiga, faatoa toe aliali mai ai le toga lea. Ioe. Ekalesia Metotisi, ia, o e lava e maualuluga atu tai pei foi o le tofi toeaina i le Ekalesia EFKS, ia, a o le sea lena i le Ekalesia Metotisi. Paia o le aufaigaluega tala faauto i Matagaluega eseese o tausi Matagaluega. Ioe, i le lotoifale lava ia o le Ekalesia Metotisi, e te le faalogo o faalagi a latou le aufaigaluega a le Atua o ni faafeagaiga. E tau lava o le tausi Matagaluega, faalagi o le sea. O le Ekalesia Katoliko, ia ua maioio lava ona tulaga tofi, tai pei foi ona faamanatu atu. Akiepikopo, sui akiepikopo, paia o le ituaiga sa i alii felela, i alii patele, soo mai ai ma tiakono. Ia, alu ane ai i le vasega o Tapusa, Monike ma alii felela, ia o le au nofo voto, o le faalaniga lena o i latou ia, tofi o le ekalesia, le au nofo voto. Ia sau ai i le faipule, soo mai ma fesoasoani. Seasea e faafofoga o faalagi o ni faafeagaiga. Ia se i vagana ai la isi ekalesia ia e pei o le Ekalesia Nasareta, ia, ma Assembly of God, ia pei ua faapena ona tala atu i ai ia faalaniga ia o le ekalesia. Ia, e ui ai ina le manino ma malamalama, ia ae faagata mai ia se leo, leaga e le tatau ona oo se faamatalaga i se mea e le o manino lelei i ai le sailiga a le tatou polokalame. Se taimi, ia ona manino foi lea o lea vaega, ia ma avatu ai se fesoasoani. Ae mo i latou lava ia ua feoai ma faafekefeke kauau i le faalaniga lena o le faafeagaiga, aua. Ioe, ou te le taofia, tulou le faafofoga. A o le uiga, tatau lava ia te oe lea ua faalagi, ae faafofoga ane lava ma e silafia, e le i osia sau feagaiga, e le o oe o se sui o lenei ekalesia e tatau ai ona faalagi oe o se faafeagaiga. Po o nisi foi o ekalesia ua aloaia ua maua lelei tusi faafaifeau mai ni kolisi faafaifeau na aooga ai. E le taofia e le Ekalesia EFKS ma le EFKAS ia le faalaniga o faafeagaiga. Ae mo oe lava lea na maua lau tusi faafaifeau i le Bible study, leai aua le faafekefeke i mea e vave ai ona ona ai e paa vae, vae ane a le faafofogaaga. Ia, o le isi lava ie e pei ua amata ona ou faalogo ku'u fesilisili ai tagata. Pe aisea e ua te i au ua le toe aliali mai i faalavelave o le tatou atunuu. Fai mai le tala a le isi toeaina, ua tatau e i ai le oti o le matou aiga la e fai. O lau alu nei e fai le tulaga lena. Ae faamatalatala mai, ia, o le ie lea o igoa e faaigoa o le ie o le amiga. Atonu o lo o i ai lava nisi o aiga i totonu o nisi o afioaga o le tatou atunuu o lo o faatinoina le vaega lea. Ae fai mai le mau a toeaiina, e ala ona fai le ie lea, e faatatau i se isi o lo tatou aiga po o se tama po o se teine, o maupaolo i se isi aiga, i se isi nuu. A faapea la e maliu le tane a le teine o lo tatou aiga i o i le aiga o lana tane, ona alu loa lea o le sii o le tatou aiga. E ave ai la ma le ie lea, e tau o le ie o le amiga. Ae fai mai le mau a toeaiina, e fetaui le ie lea e aami ai le tamaitai o le tatou aiga sa nofo tane i o, pe afai o lea e talavou lava le tamaitai, e le i taitai lona soifua, po ua aulia foi le 50 tausaga, 50 ma ona tupu. O lo o tulaga e le i matua tele. E ui ina ua fai se fanau, ae tatau lava ma ono mea i ai le ie o le amiga. Ae o le toe alu atu la lea o le toga e aami ai se tamaitai o le tatou aiga ua matua le soifua i o, ua i ai le tau a o i le aiga o lana tane, le toeaina sa la nonofo ua maliu, e le toe o tusi esea le tiga nei. Ua afu lana tautua i inei i lenei aiga. Ona i ai lea o le manatu, e toe e toe a foi, e toe aumai i fea se aamiga. O lau ua matua i o, ua matutua lana fanau ua fai aiga ua ola lelei i o. O lau foi ua mautu lona aiga i o i tapenaga a le fanau. Ae a toe foi mai nei i, ia, e i ai ona, e i ai ona pona, e i ai lona, e le mailoa tua taualumaga o le soifuaga. Ua masani le fanau i o i le aiga o lo latou tama. Ae pei e falolo pe a faatino le tulaga lea o le amiga lena. O le tulaga la fai mai taofi o le aganuu, e le toe fetaui ai se amiga o tinā ua matutua. Ioe. Nofo ai pea ia i o i tausaga ma aso o totoe o le soifuaga, o la ua mautu si ana fanau i o. Pau lava le sootaga o le fanau i inei i aiga o tatou. Ae a faapea la o la e talavou lava le tatou teine, a ua toaono le fanau i o, aami. O le a le aoga e toe nofo atu ai i o? Ua oti le tagata na ala ai ona alu i o. Ioe. I nofonofo i o fai ai se amio mataga i o tauvalea atu ai le tatou aiga. Ua tatau ona sao. O la foi e laiti le fanau. Ioe. A toe fai ai lava se isi toalua, a o lea ua i i ou lava totino. E le atagia ai o se tulaga mataga. Ua a faapea, o lea ua oti lau tagi sa lua nofo, ae nofonofo ai i i, ae te i ua e avaga i se isi o le nuu. Ae tiai lau fanau i i. E pei o tulaga na e ala ai ona fai le ia o le amiga. Ae fai mai le mau a isi, ua le tatau ona toe fai na ituaiga. Ia, ou te manatua ai le tala a le Fofoga Fetalai foi sa ua loa lana auaunaga i le atunuu, tulaga o tofi faa-Palemene. Ia sa avea foi ma Fofoga Fetalai o le Paeaiga talu ai, le Afioga ia Toleafoa Faafisi. Ia, e masani lava ona fetaufaoai foi ia le tofa ma le faautautaga i finagalo felafoai o le sui usufono o le Fonousu o le atunuu. Ia, ona faapea lea o le saunoaga a le Afioga ia Toleafoa, ia o lou lava lena finagalo. Ioe. A ua i ai se finagalo faapena ua tatau, e tatau lava ona e tapena lelei i ni au mau e mafua ai ona e le toe lagolagoina lea ie. Ioe. Ia, faatasi ai la ma le upu a le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lou lava lena finagalo. O le isi ie e taumafai e fesoasoani atu ai le saafi o le faioa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao, o le ufi eleele. Ufi eleele. E pei la o na ou avatu le faataitaiga i se tinā, se tamaitai o lo tatou aiga, na nofo tane i o i le aiga o lana tane, ua matua le soifua i o. Lea ua fai mai le aiga, se le toe tau aamia, o le teine makou. Ia a toe aamia ua afu le tautua a le tinā nei, ua iloga lana tautua, ua iloga lana, tau, lana fautua, ua pei lava o se tinā totino o lenei aiga. A maliu la, a maliu, e fai mai matai ma le aiga la e kagu i o. E ala la ona ave le toga lea, e ufi ai le eleele ona o le a tanu ai le tagata ese. E ui ai ni lagona ma ni manatu faapena, ae aua lava ne i galo, e leai e le o se faasinomaga moni le la, na o lana fanau lava la e ala ai ona pepei i o. A o i nei i lo tatou aiga lona faasinomaga. O le uiga la o le ie lena, e ufi ai le eleele. I le tu lava ia faaleaganuu, faa-Samoa. E tatau ona uia mea na. E iloa ai se va fealoaloai se no, ma se faaaloalo o lo tatou aiga i eleele sa o le la aiga. E ui lava ina o uiga ia, matua le soifua i o, ua le toe tauesea, ua amanaia ona lagona ma ona manatu, ia, ae tatau lava ona uia ala o le va nonofo ai o aiga. Pei o tulaga na. Ae a tupu la se faalavelave, a o se tama la i o, ua oti lona toalua o sa faiava i o i le aiga o, e le tau aamia. Ioe. A i ai se fanau, faamavae lelei tapena mai ma tamaiti. Ae a leai se fanau, se na ona uma lava ona tuu ane i lalo, foki mai oe i inei. E le tau aamia se tama. E leai se toga e momoli e le aiga o le alii e aami ai se. Tatou poa latou ia na o le fia tanu ai i lalo o le tatou, o lou toalua na i o, nimo mai oe i i. Fai ai lau amio faaletonu i i le tatou aiga. Ioe. Vaega e faaiu atu ai se fesoasoani foi a le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Pei ona malie ai i le fofoga o Leilua Amesene Tanielu, le tatou convention lea e fai i Amerika Samoa. Matagofie le tala lea na momoli mai ina ua faamatala e Su'a Laivaa. O ai le faaiu? O le toe fesiligia o le lama Samoa. Ona taumafai loa lea o si ona tama e toe fai. Le lama lena e muliai i ai agaga leaga o lena nuu po ia, o agaga leaga foi e felelei solo. Atonu o filo ai ma ni agaga palalagi ma ni agaga mea o tagata uli, ia, o ai na iloa. Ae e ala ona taumulimuli ai agaga, ona o le isi vaega o le e faatino i le vaveao i le taimi e le i gasolosolo ia agaga leaga e toe taoto i o latou tuugamau. o le vaveao e faatino ai le aoga o le sau le toa i luga o lau talo. E le o lau o lau laau uma e faaaoga. Le sau o le vaveao le toa i luga o le lau talo e maua ai le suavai le ao mai. E ao mai e fai ai le vai e palu ai le lama. E leai lava se ifiifi atonu e molimauina e aiga Samoa. Ia ma tatou foi ua ola i fafo nei, ae i ai ni ifiifi o tatou aiga. O le laau lena o le ifiifi. Malo lava le lau, malo foi lona fua. E fua ai lava le ulu o le tamaitiiti pe a togi e le isi tamaitiiti i le fua o le ifiifi. O le isi lena laau ai i tua o lo tatou atunuu. E iloa ai agaga leaga. Fai mai isi e mau e iloa ai le teine. Aisea? Leaga o mea gaosia ai le lama a le atunuu. Le isi lena mafuaaga e muli auloa ai ia. Ia lea ona outou faafofoga i le aumaia o le tala mai Samoa, ia, i le gaosiga o le lama. Ia, ae pei e faapena ai se lagona o nai alii foi o lo o feagai ma lea foi matua faiva o le tatou atunuu, ia, i le paia aua Sua ma le falelua o le aiga Sa Sua, ia, e pei ua le toe ama ai i mea o le vavau. O lea ua pei o le itu lena ua liliu i ai nai alii e fai o le faigofie o lama o lo o i ai nei aso e ui lava ina pei ua taugata, ia, ae o lo o i ai le tulaga saogalemu. Ia, faaiu atu ai faapena ia le tatou polokalame, ia, i le molimauina ma faaluaina le tala ua tatou faalogo i ai, ia, mai lo tatou atunuu. A o le a ta atu le tatou pese lea, ia, e taualuga ai lenei po, foi mai, ia, fai atu se faamatalaga molimoli a lenei auaunaga. Se mai le faafofoga. Sa leai so'u masalosalo o i ai se taimi o i ai o se aso o lo'o soifua pea o lo'u Atua o lona finagalo ia ou faamuamua o ia lava lena na tofia i taua. Le masina le mana na ia o punga o laau Ae le i lava le manogi e tosina i o ta mafaufau Sa ou saili ai pea o oe loko au Tuku mai a lou lima lau pele ia ita O le alofa ua moni ua faatinoina Ua au lava mo oe, o oe lava mo au Le pele ea ua na o oe i lo'u fatu. E le manatu Samoa o le a seufanua la matou sa. Ioe. Ae ou te le i tuua le nofoa o faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, o le agaga faafetai lava e molimoli ma tuuina atu pea aua le paia o le tatou au mafuta i lenei afiafi, paia o le atunuu i lo outou lagolagoina foi o lenei auaunaga, susuga i ao faalupega, ia e tainane foi tupu ma tamalii, faletua ma tausi, ia ma uo ma mae, malosi o le tatou nuu. E lo outou mafutaina pea o lenei auaunaga i aso ana polokalame i lea aso ma le aso. E tainane foi o lenei po ma lenei aso i le tatou mafutaga, ia, e ao lava ona momoli pea se faafetai, faaleoina ai le agaga faaaloalo ma le agaga maualalo e tusa ai o le matagofie o outou finagalo, ia e pei ona o tatou faasoa ai i lenei afiafi. Ae e leai lava se faiva e asa ma se maumau, tusa ai foi o le taumafai atu i lenei po. A ua paopapa la outou faafofoga mai, ia ma ua sala foi se pati, lafo i Fogavaatele. Matua faitama outou Samoa, e matua atu i ina, ia e magalo ai so matou le atoatoa. Ia ae alofagia e le Atua le faaiuga o lenei vaiaso i lo outou fitaituga i faiva ma tofi foi e pei ona valaauina ai outou e le tatou Atua. Foai le malosi i le tino ma le mafaufau, ia e tapena foi outou finagalo o agaga, ia auā le Sapati o olioli mai, ia ina ia maua ai se taumafataga faaleagaga e pei ona tatou taumafai ai pea ina ia o tatou aoga auā le malo o lo tatou Atua. Ae o lenei po, ia, e le agalelei o le Atua i taimi e fai i malologa, a lalafo tino i tofaga, ia, auina mai lana au agelo e tolauapi, ia, ma puipuia leoleoina i tatou uma lava, ia, ina ne i poia i tatou i malafiti o le soifuaga nei, i ni mala tatou te le mailoa. Ae o lenei po, outou auauna masani o soifuaina ma Tuilaepa, soifua ia ma ia manuia. Goodbye, my feleni, o le a o tea, folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i galo mai Samoa, si uta eleele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Faafogafoga mai Samoa, se i fai atu o lau faatusa, pei o le Susana e sosolo i mauga. Faapea lau pele, oi Samoa.